Дара туруору көрдөрөр эбит. Бүгүн ыалдьыттаахпыт, сотору киириэҕэ. Аҕыйах мүнүүтэнэн. Лукаанлы бэк кыгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха Мээдэ киирэн мээдин билиһиннэриэ эрээри киирии тылгытыгар эрэ буоллахха биһиги дьон буоларбыт быһыытынан эттээх-ииннээх буоларбыт быһыытынан син биир киттийэбит. Эппит-хааммыт көлөһүммүтүнэн киттийэр эрэ буолбакка, өйбүтүнэн-санаабытынан, эйгэнэн, ону таһынан собуой телевизорынан, интернетинэн кытары нөҥүө кытары киттийэбит. Инэн айыылар бэппээт оҕолбуттар биһигитини. Бэйэтин курдук оҥорбут ровно эттээх-ииннээх, өйдөөх-санаалаах. Ону буоллаҕына дьэ билиҥҥи билиҥҥи кэминэн кэмигэр кэлэн этэр буоллахха дьэ барыбытын аҕалан хааччахха хаайан систиэмэ диэн хааччахха хаайылламмыт олох мых-тамах да диэбэт гына кирдээх эрэ сылдьар буолаабыт. Айдаҕа эрэ. Ол ону ырытыа этибит. Оттон билигин аҕаска киирэр ини ыалдьыппыт, кэтэһэбит, аҕыйах мүнүүтэнэн киириэҕэ. Эрэтэбит да оттон эфирбит наһаа уһуннук буолуоҕа. Ээ, ыйытыыларгытын тэттиктик биэрээрин, кылгастык, ол гынан баран элбэхтэ. Эт холобура биир ыйытыгы биэрэҕин, Онтон иккис ыйытыккын биэрээн, онтон үгүс дьоннор биирдэ суруйаллар: «Өлбөөх өлбөҕө бытаҕай-бытаҕай, полный да туох чааһыныыгыт иин дии-дии полный суруйаллар». Билигин киһи үксээтэҕинэ маннык ааһа туруоҕа. Ону кыйдаан ааҕыахпыт суоҕа диэн этэбин. Уонна туран эһиги ыйытыыларгыт төһөнөн элбэхтэр даҕаны оччонон кэпсэтиибит түргэнник барыа диэн этэбит. Эрэ, көрсүөххэйиҥ эрэ. Уһу, инник эбит ээ. Үтүөгээнэ. Үтүөкээнэ. Иһиллэр да? Миэхэ бу прямой эфир. Так, мы уже в эфире были. Миэхэ иһиллэр, атыттарга билбэтим. Хачыгырыырын ньим барыта иһиллэр. Билим манна хачыгыраабат? Билим хачыгыраабат. Эрэ. Оччо хамсаан бүттэхпинэ хачыгыраабат буолар. Күндү ыалдьыппыт бэйэҕин баһаалыста билиннэр, уһуллуута бара турар. Бааҕа да ыйытыларгын Үтүө кэһэнэн аатым Сантария Дорей диэммин, бэйэм уйулҕаһыппын, энергопрактикпын. Бүгүҥҥү эфир ыҥырыылаах ыалдьыта буолабын. Ээ, тугунан дьарыктанаҕыный, хаһааҥҥыттан маннык буоллун? Уйулҕаһыт быһыытынан 2017 сылтан үлэлээн киирэн барбытым диэхпин сөп. Мастер киттэн бэйэни кытта үлэлэнэр ньыма нөҥүө дьону кытта үлэлэһээччибин. Бэйэм бастакы идэбинэн психолог буолбатахпын, экономиспин. Онтон кэлин киһи Саас ситэн, өй-санаа хойдон психология үөрэҕин бүтэрбитим, онон уйулҕаһыппын. Онтон бу 2023 сылтан саҕалаан күүскэ олохпор уларыйыылар тахсаннар, үөрэнэммин, бэйэм бу энергопрактик, эмчит хайысхатын талан үлэлээн эрэбин 2024 сылтан. Дьарыгырабын, үлэлиибин, сүрдээх миэхэ интэриэһинэй уонна бу олоҕум инникитигэр, инники хардыытыгар улахан суолталаах хайысха диэн көрөбүн. Махтанабыт дьэ уонна кэккэ ыйытыктарга киириэххэ. Киһи тоҕо киттиэрий? Хайдах киттиэрий? Киттийии диэн ити биһиги көрөн эмтиир хайысха эйгэнэн информационнай энергетическэй кир-хах буолар буоллаҕа дии. Син биир биһиги эппит-сииммит курдук чараас эйгэнэн эмиэ киттийии кир-хах баар буолар. Ол бастатан туран ону көрөргө, өйдүүргэ чараас эйгэ диэн баар диэн итэҕэйиэххэ наада. Биһиги бу эппит-сииммит бу көстөр илиибит-атахпыт эрэ буолбатах, ону таһынан энергетические тела диэннэр бааллар. Уонна ол онно үксүн ньэҥир, ол аата энергия уонна информация хатанан кир-хах үөскүүр. Ити бастакыта. Ону таһынан баар киһи бэйэтин санаата, киһи бэйэтин куттала, киһи бэйэтин хом санаата, ол эмиэ кир-хах курдук көстөр. Аны бу кир-хах хас биирдии киһи этигэр-сиинигэр, органнарыгар дьайар. Оннук дьайар кыахтаах, күүстээх уонна оннук дьайар даҕаны. Ити бырастыыдык эттэххэ дии. Онтон ону таһынан холобура бу быйыл дьарыгыран киирэн барбыппыт, арай көрбүппүт киһиэхэ бэйэтин эрэ үөнэ-көйүүрэ буолбакка, ону таһынан энергоинформационные паразиты диэн тас эйгэттэн киирэр киһи этигэр бу астральнай этигэр хатанан хаалар ньэҥир хайысхатынан баар паразиттар бааллар эбит. Ол паразиттары көрөммүт биһи ууһаа диэммит ону эмтээн, ону ыраастаан дьарыгырбыппыт сыл аҥаара буолла буолуо. Ыраас киһидэн олох аҕыйах. Хомойуох иһин ото бары информационнай полебыт сүрдээх кирдээх, элбэх элбэх дьон быыһыгар сылдьабыт. Уонна киһи бэйэтин эмоциятын кыатаммат. Инньэ гынан этин сааһа арыллара элбэх. Куттал туругар, стресс туругар сылдьарга ол оннукка дьэ хабан ылабыт. Ити микрофонун моонньугар аалса сылдьар ол иһин хадьыгын ыйдьа хадьыгын ыйдьар. Барыталлара биэрэйин эргитэн биэрэйин. Оо, маннык тугун ийэм миэ таһырдьа. Ээ, хадьар үчүгэй бааллар. Ити пока астар эгэнэйник. Отон бу диэн эттэххинэ техниканы кытта кэккэ кыһалҕалардаахпын. Ол буллаҕына объективнай, субъективнай диэххэ сөп. Тыһыр да билигин? Ох, наша был. Аха. Бэйэтэ оннук биричиинэлэрдээх киһи төһөнөн ити эйгэнэн дьарыгырар даҕаны оччонон ньэҥирэ күүһүрэр, онно амплитудата улаатар, инньэ гынан техника араастаан бэйэтин көрдөрөөччү. Киртийии дуу эбэтэр киттийии дуу диэбиттэр. Оттон бу саха тылын грамматикатын эфирэ буолбатах, бэйэм өйдүүрбүнэн кир диэнтэн тахар киртийии диэн. Э? Доҕоттор, ыйытыыта биэрэн иһин, бүгүрээччилэр. Баалар суоҕа. Өрөбүл киэһэ эһи да иһинниэххит этэ, биһи да иһинниэхпит этэ. Ол эрэн биһиэҥҥи эфир кэннэ үрдээх буолбут нэһилиэнньэ ыйытыы бөҕө биэрэллэр уонна тыл бэйэбитигэр. Ол иһин бу бүгүн суһаллык диэбиккэ дылы суһаллык кэпсэтэ охсоммут эфиргэ тахсыахха диэн тахса олоробут. Көрөөччүлэргэ интэн бары ютубка көрө олороҕут, билэ олороҕут. Киһилээх хайатыгар сиэттиһэ сылдьыбыт кэрэ аҥарын буоларар, Андария Туурай диэн билиһиннэрэбит. Өссө төгүл ол иһин хото ыйытыыларгытын биэрэн иһин маны таххан иһэр. Связьпыт хайдаҕын билии суох көстөрүнэ бу күнү күнү быһа МТС да суох, мегафоммут да кыйбанныыр, дьоно хайата да табылларынан. Дьэ, билигин былаана курууку киһи ыйытыахтаах. Бу манныгы дьаһаныыбыт, ол иһин ыйытабын, тыл бэйэҕиттэн ыраас киһи диэн баар да, дьон барыта кирдээхтэр. Ыраас киһи отон относительно ыраас диэн буолар буоллаҕа дии. Арыычча ыраас киһи биир баар буолуон сөп диэмин өйдүүбүн. Уопсайынан бу ыраастанан баран хайдах бэйэни чөл турукка тута сылдьарга диэн ыйытыыга холобура көрдөхпүтүнэ киһи бэйэтин ити аура диэн өйдүүбүт дии биһиги. Ол онтукайа бөҕөх буоллаҕына. Өйүнэн-санаатынан күүстээх буоллаҕына, сүрэх кытаанах буоллаҕына уонна намыһах вибрацияҕа түспэт турукка сылдьа сатыыр буоллаҕына, уонна дьоно сэргэтэ аҕыйах сиргэ олорор дьоннор ордук ыраас буолаллар. Уонна ону таһынан ити үрдүк ньэҥирдээх сирдэргэ место силы диэн дии баһайын сылдьан көрбүппүт, инник сирдэргэ олорор дьоннор ордук ыраас буолаллар эбит. Арыый чөл туруктаах буолаллар эбит. Куораттар бары кирдээхпит. Доктор Дирка кыра оҕотуттан улахан дьонугар дылы. Оҕо дьадьысаакка сылдьарыттан саҕалаан онтон отуохтаан иһин биир кирпи хааххахпыт элбэх. Ити син биир мин көрөбүнэн естественный процесс курдук. Биһиги олох били тыыммакка даҕаны аһаабакка да олорбот буоллахпыт. Син биир ол курдук кирэ-хаҕа суох иһин биир дьону кытта алтыспакка аата сылдьыбаппыт. Ол иһин ол, ол наар баар. Аны маны биири баһаар эрэ баһаалыста, тоҕо ол куораттар кирдээхтэри киттийэллэрий диэххэ, уонна тугунан киттийэллэрий кинилэр эттэрэ хараарар дуу хайдах дуу өйдөөбөккө олоробут. Аха. Куораттар кирдээхтэр диэн ити условно этэбин сөп. Тоҕо диэтэргин элбэх киһи алтыһар сирэ. Эн уһун күнү быһа таһырдьа таҕыстыҥ даҕаны сүрдээх элбэх киһини кытта көрсөҕүн, билсэҕин. Интернеппит, телевизорбит, туох баар ити кэлии аһылыкпыт игин барыта иһин биир информационнай өттүнэн ньэҥирэ атын. Уонна соответственно дэриэбинэҕэ олорор дьон холобура үрдүгүтэр аллараа өттүгүтэр ииттир-хаахтыр соседтаргыт суохтар. Онон били бэйэҥ дьиэҕэр бэйэҥ уһаайбаҕар чөкө оҕус олорор буолар буоллаҕыҥ дии. Инньэ гынан бэйэҥ ньэҥиргин сөпкө тутаргар кыах арыый улахан буолар. Онтон бу муравейник иһигэр олорор дьоннор, биллэн турар, та киһи бэйэтин ауратын представляйдыгыт дьыбыт, та бу илиитин өрө ууммут эрэ саҕа диэн, ол били бэт кыра буолар буоллаҕа дии. Онтон кэҥээн, улаатан барар кыах хомойуох иһин бу үөс сиргэ үксүн суох буолар. Онтон иккис ыйытыҥ туох диэн этэй? Тугунан китиэрий? Тугун Хайдах китиэрий? тугунан Этэ китиэ китиэр, Аха. этэ китиэр дуу, дууһата дуу, тугуй дуу? Эт-сиин көрүүтүгэр ото биһи бэйэбит бу киһини кушеткаҕа хатараммыт астаан киирэн бардахпытына эбэтэр көрөн-истэн киирэн бардахпытына диагностика оҥорорго онно көстөр. Хаама сылдьар киһиэхэ эмиэ үһүс хараххын арыйан көрдөхпүнэ онно эмиэ бу олоссо сылдьара баар буолар. Ону таһынан бу энергоинформационнай паразиттар таһынан өссө сущностар диэннэр бааллар дии. Боростуойдук эттэххэ абааһылар диэн. Ол абааһы киһи бэйэтин киэнэ оҥорон таһаарааһына. Саамай сүрүн абааһы бэйэбит буолабыт диэххэ. Ол биһи арыгыбыт абааһыта, ол биһи хом санааларбыт, ол биһиги ымсыы санаабыт, онтукайбыт улаатан, күүркэйэн, туспа бэйэтэ сущность курдук үрдүбүтүгэр олорсо сылдьар буолар. Арый ичээн дьоннор ону сэрэйэллэр, көрөллөр уонна чувствуйдууллар, ыаран хаалар. Дьэ үксүн ити кыра оҕолору өйдөөн истэргит буолуо дибит да оҕо кырдьаҕас киһиэхэ чугаһаабат буоллаҕына оо диэннэр хомойооччулар дии. Тоҕо диэтэргин оҕо көрөр ону, оҕо барыта ичээн. Ичээн диэн ол аата гиперчувствительный диэн буолар. Онтон где-то 4-5 сааһыттан саҕалаан сабыллан киирэн барар, дьэ десакка барабыт. Атын оҕолору кытта алтыһаллар, билиҥҥи оҕо арыый эрдэ хабыллар курдук, тоҕо диэтэр ити YouTube быһа сиир, телефон, интернет ити туспа таһыттан киирэр информация төһөнөн элбиир даҕаны оччонон киһи бэйэтэ көрөр-истэр кыаҕа кыччаан киирэн барар. Көрөр-истэр хайысхаҕа хайдаххын баҕарар буоллаххына, эн үксүн бэйэҥ бэйэҕин кытта үлэлэһэҕин, бэйэҥ бэйэҕин кытта алтыһаҕын, ол аата дьонтон арыый ойуччу туора туттарыҥ элбэх буолан киирэн барар. Ити туох диэн эттим дьэ, ону таһынан органнарын көрдөххө, онно киһи бэйэтин органнарыгар бэйэтин санаатынан баайыныыта элбэх баай буолааччы. Бу кэнники кэмнэргэ көрөр дьонум хас иккис көрбүт киһим барыта тобугар кыаһылаах арай. Кыаһы курдук көстөр. Тугуй ол кыаһы таһыттан көрдөххө туох да быа суох буоллаҕа дии. Онтон ньэҥиринэн көрдөххө лаах бүтүннүү бааччы курдук баанан барар дьаллар. Уонна ыйытана ыйытынан көрдөххө киһи бэйэтэ баанар эбит. Алҕас туора-маары барымаары, алҕас күүскэ хамсанымаары, кутталыттан баанан кэбиһэр. Ол онтукайын оннук быа курдук көстөр. Сүрэххэ элбэх хом санаалаах, өһүргэммит, хомойбут, тапталларыттан эрэйдэммит дьоннор сүрэхтэрэ дэлби баайыылаах буолар, сүрэхтэрин саптына сатыыллар. Ону да өй-санаа өттүнэн да киһи төбөтө таах бурхайан олорор, буруо бадараан, үөн-көйүүр курдук көстөөччүтэ элбэх буолар. Бэйэтэ наар били төбөлөрө төбөлөрө бастаан ыалдьар дьоннор ийин кэннэрэ эмиэ төбөлөрө баайыылаах курдук сылдьар буолар. Ити барыта ньэҥиринэн көстөр киһи санаата-оноото, энергията буолар. Э, Уонна хас биирдии мхм. Ону Да. хайдах киттийбиппэ хайдах билэбиний да? Боодургу киһибин, А куоракка олоробун, мхм. пенсионеркабын, пенсионербын, Мхм. сиэннэрдээхпин куукаа үрдүөр анныгар киһи оҕо. Ээ, ол аата мин кирдээхпин дьэ хантан билэбиний? Бастакынан, бастатан туран киһи наһаа сылайымтыа буолар. Симптомы диэххэ. А, бастакы симптом киһи түргэн баайытык сылайар. Сарсыардаттан сылайан уһуктар буолаҕыт, күнүскээҥҥэ да уже дылы хайыаҕа сылайан хаалар буолаҕыт, киэһээҥҥи ыла тиийбэккит. Сөп. Киһи бэйэтин айылҕатын быһыытынан кини түүн устата мунньуммут, сынньаммыт энергията нэҥирэ күн устата тиийиэхтээх. Онтукайа тиийбэт буолла, ол аата эн ситимиҥ мөлтөөбүт, эйигин тэбис-тэҥҥэ сиэһэ сылдьааччылар элбээбиттэр диэн ол паразиттарбыт да ол түмүгэр киһи сылайар буолар. Ити бастакы симптом дии. Иккиһэ киһи бэйэтин хонтуруолламматтык кыйаханар буолар. Кыыһырар, кыйаханар, настроение түргэн баайдык уларыйар буолар. Абааһы уһуктубут ээдьэ диэн буолар дии, адьырҕата киирбит диэн буолар дии. Ити кыйаханыы эмиэ биир сүрдээх яркай симптом буолар. Үһүс симптом сэниэтэ суох тугу да гыныан баҕарбат. Жизнь не радует диэн состояние киирэллэр. Ол аата тугу да гыныахпын баҕарбаппын. Туохха да ис буолбат, туохтан да үөрбэт. Били үөрэр кнопкатын арааран испиттэрин курдук буолар киһи. Ити бүтүннүү депрессивнай состояниеҕа тиийэ илигинэн да иннинэн син биир бу маннык турукка сылдьар буолла бу эмиэ симптом буолар. Киһи тиийбитин туһунан. Ыараан хаалаҕын, кыраттан ыалдьар буолаҕын, сотору-сотору ыалдьар буолаҕын. Ити эмиэ киртийии. Хайа баҕарар ыарыы киртэн-хохтон тахсар. Ити мааҕын кэпсээн испитим хас биирдии орган бэйэтэ үрдүнэн энергетическэй полялаах фантомнаах. Ол үөннэрбит киирэннэр ол ити сүрэх баайыылаах диэбин дии, ол сүрэҕин энергетическэй фантомун дэлби маннык ыга тутан кэбиһэр. Испитигэр баар ол энергетическэй паразиттарбыт эмиэ киирэннэр быар норикарынан киирэн бүтүнү маны кууһан кэбиһэллэр. Оччотугар былаана органҥа ньэҥир хамсаабат буолар, энергия хамсаабат буолар. Ону таһынан хаан сүүрүүтүгэр мэһэйдиир. Зажим буолан хаалар. Оччотугар бу орган саахалланан ыалдьан киирэн барар. Уопсайынан ити стресс туругар уһуннук сылдьар буоллаххытына, суһаллык доруобуйаҕытын көрүнүөххүтүн наада. Тоҕо диэтэргин, билиҥҥи кэм дьалхаана уруккутааҕар быдан улахан уонна түргэн. Ол аата билигин киһи түргэнник ыалдьан өлөр. Ону өйдөө. Сөп? Ити ыарахан баҕайы тылы этэбин, ол гынан баран кэммит ити таһынааҕы туох диэн буоларый, сирбит вибрацията күүскэ хамсыы турар, түргэн баайдьал хааннаах. Эн таһырдьа тыалга сылдьар курдуккун, улахан тыалга силлиэҕэ сылдьар курдуккун. Билиҥҥи киһи ньэҥир таһымынан оннук турукка сылдьар. Ол иһин доруобуйаҕын өссө ордук көрүнүөххүн наада. Стресс диэн ол аата холобура сүтүк, бу оҕолоро сэриигэ барбыт ийэлэр ылан көрдөххө төһөлөөх улахан стреһи, үлэтин сүтэрбит дьоннор, кредит хабалатыгар киирбит дьоннор кыайан кыһалҕаларын быһаарбат турукка киирбит буоллахтарына, ол аата стресс саҕаланар дии. Онтон сарсыарда кыһалҕалаах уһуктаҕын, киэһээҥҥэ дылы ол кыһалҕаҕын кыайан быһаарбаккын, оннук же кыһалҕалаах утуйаҕын, сарсыарда эмиэ оннук уһуктаҕын. Итинник турукка уһуннук ырыттыҥ даҕаны эн организмын бэйэҥ бэйэтин сиэн киирэн барар. Мөлтөөтүҥ даҕаны дьэ ол энергопаразиттарыҥ кэлэн эйиэхэ үллэ-үллэ улааталлар. Онно ити өйдөөн көрбүппүт диэн бу паразиттар бу үөннэр хайдах улааталларый диэн. Кинилэр постепенно хаан сиэннэр улаатар буолбатахтар, эмоциональнай скачоктартан улааталлар. Киһи эмискэ били стресс туруга киирэн дыгдас гына түһэллэр. Онтон эмиэ маннык сылдьан-сылдьан онтон эмиэ дыгдас гына түһэллэр. Ол аата эмоциональнай скачок, гормональнай скачок оҥордоххуна ньэҥир хамсы күүскэ хамсаатаҕына ол онно күүскэ улааталлар эбит. Ол аата мөлтөөн биэрдиҥ даҕаны улаатан иһэр. Аһаа, мөлтөөн биэрдиҥ, эмискэ кыыһырдыҥ, дьиэҕэр скандаллаатыҥ, үлэҕэр улахан туох буолла, истерика буолла, туох буолла. Итинниктэргэ эмискэ дыгдас гына түһэллэр. Ээ, аны буллаана маннык иһитэрэ ыйытыахха. Ити бу 19 мүнүүтэни быһа наһаа үчүгэй оҕо кэпсээтибит. Ээ, көрөөччүлэрбит 60 киһи, 60 киһи халлаа аллылар, таллаа аллылар. Бары ыарыһах буолуу куораттар. Бары истээчэбит үөһэ итиигэ киһи, ойоҕосутугар киһи ким олорорун да билбэппит. Ол аата бары киттийэ хааллыбыт. Дьону буллаҕына ээ, быырыга дьэ үчүгэйин ээ. Хайдаҕынан ырааһырабытый, хайдаҕынан киһи бэйэтин бэйэтэ эбэтэр ханна баран дуу, кимиэхэ хайаан дуу, ону быһааран көр. Үчүгэй настроение киирдэ. Так, чэ, бастатан туран бэйэни ыраастык тутуу профилактика диэн буолар буоллаҕа дии. Ол буоллаҕына, эмоцияҕытын дьаһана үөрэниҥ. Кыраттан Ол аата кыйахаммат турукка сылдьыҥ. күлбэккэ Кыыһырыма. халбакка туттуна сылдьаммын. Һа-һуох, күлэ-үөрэ сылдьыҥ. Хас биирдии эмоция бэйэтэ тэтимнээх. Сөп? Хас биирдии эмоция бэйэтэ тэтимнээх. Хомойуу, хоргутуу, хом санаа, ымсыы санаа, кыйаханыы, кыыһырыы ити барыта намыһах вибрациялар. Сөп? Ааҕыллан били вибрациятын таһыма үс аҥаар герцтан кыра диэн ааттыыллар исписэлиистэр. Намыһах. Онтон намыһах, намыһах вибрация дии. Ол оннук вибрация сылдьар киһи этин сааһа арыллар, оннук вибрация сылдьар киһи түргэнник ыалдьар. Онтон махтал туруга биэһэн герц. Махтал туруга. Былаата буллаҕына көрбүккэр бу күннээҕи сарда уһуктубуккар Күнү көрбүккэр, испит чээйгэр, аһаабыт аһылыккар, чугас дьоҥҥор, өбүгэлэргэр, иччилэргэр махтанан, ол аата ис сүрэххиттэн махтал туругар сылдьар буоллаххына, эн чөл турукка чугас буолаҕын. Тохтоо, тохтоо, ол аата мин бу ыалым миигин дьыссаакка илдьэн биэрдэ, үлэбэр илдьэн биэрдэ, махтал диэбиппэр мин тупсан кэлэбин да. Тупсан кэлэҕин. Онно былаана махтал диэн таһыттан таах тылынан этии эбэтэр былаана ис сүрэхтэн махтаныы диэн турук быһыытынан махтаныы бу атын өйдөбүллэр. Ис сүрэххиттэн үөрэн-көтөн туран онно били туох диэн буолар кэччэйбэккэ аата. Эн онтон тугун даҕаны да тууллан түспэт, эн онтон байаҕын. Таптыыртан, махтанартан киһи байар. Ол аата мин ис сүрэхпиттэн махтанар буоллахпына, өскөтүн оннук бүтэһик нууччалыыта эттэххэ чувство сахалыыта ким этэй билбэтэ. Иэйии, ис санаа. Ол оннук кэм миэхэ иэс биэрбиттэригэр, абыраабыттарыгар киһи ис-иһиттэн махтаныан баҕарар чувство. Бу миигин быыһаата быраата диэн. Онтон бу өҥө иһин буор-босхо дьиэм биэрбитин махтанарым наһааннык быыһаатын абараатын диэр күүстээх гигагерс таххыбаат. Оннук буолбатын курдук хайдах ньыма баарый судургу. Киһи туристарынан дьоннор бааллар, эргэ ылы аҕыйах аҥалаах химик дьоннор бааллар. Олорго туох диэбэлиэн этэй? Бастатан туран, киһини киһини кытта тэҥник туттуу. Сөп ол мне обязаны диир киһи кыайан махтаммат ис сүрэҕиттэн. Сөп. Аха. Государство мне обязано игин диэн били наар тугу эрэ ылардаах курдук туттар буоллаххына эн кыайан махтаммаккын ис сүрэххиттэн кыайан тахсыбат. Сөп. Оу. Ким ким даҕаны эйиэхэ туохха даҕаны эбээһинэһэ суох бу сиргэ. Эн чороҥ соҕотох бу тураҕын Төрөөбүккүн, улааппыккын, дьиэлэммиккин уоттаммыккын, онно бэйэҥ толору эппиэттиигин. Онно ким даҕаны эйиэхэ ону көрөр-истэр, бэрэски таскайдыыр, ас астыыр игин эбээһинэһэ суох. Аҕата Оннук турукка туохтаахтар, хочуол кылаас буолуохтаах, уотум никто не хайаан да баар обязан. буолуохтаах, уунум, уум хайаан да баар буолуохтаах, интернетим. Ити ити потребитель туруга буолар дебит да. Билигин бары оннуктар Потребитель потребитель туруга оннук буолар. Дьэ итинник турукка сылдьан эрэн махтанан көр эрэ уотуҥ баарыгар. Баар да Бу баар. лампа тыган лампа туган турарыгар тыган турарыгар били баардаах буолуохтааҕын курдук ылынаҕын дьэ оннукка. Киһи оннукка буолуохтааҕын Баар курдук. Это должное. Быраас миигин эмтиэхтээх. Алисия миигин Учуутал көмүскүөхтээх. учуутал үөрэтиэхтээх, барыта ким эрэ Российскай Федерация гыныахтаах. оннук. Светофор күөх буолуохтаах, оччоҕуна мин туоруохтаахпын. Кыһыл буоллаҕына кыйаханаҕын. Оо, эскэтиһиэ Тоҕо уохтаах. аттаҕыһынай? Мин мин иннибэр көҕөрө түһүөхтээх. Хаама суолум мууһа суох буолуохтаах, хаара суох буолуохтаах. Лифт Итинник буолуохтаах. Итинник турукка киһи эҕэтэ наһаалаатар. Э? Дьэ, Ариэль Ол ити иһин көҕүтэн биэрдим көрөөччүлэрбитин. Ната. Аа, ыйыгыта биэрэн эрэ даҕаттар. Биэрэн иһин. Питан истэ. Тоҕо диэтэргин, били туох баарбыт да «Сделай лицо попроще, и люди к тебе потянутся» диэн поговорка баар. Ону курдук судургу буол. Судургу буол. Дьонтон туох эрэ били оҥорон биэрэллэрин эрэйимэ. Оччотугар кинилэр эйиэхэ оҥорон биэрдэхтэринэ ис сүрэххиттэн үөрэҕин бай, хата бу тугуй диэҥҥин. Ис сүрэххиттэн үөрэҕин. Киһи именно туруга. Аны буллаан ити туох курдук биһи ньыма курдук кэпсиибит дьэ бу үөнтэн-көйүүртэн босхолонор туһугар махтаныахтаах эбиппит диэн ньыма курдук. Онтон ис дьиҥэр бу Александра Егоровна суруйбут турук диэн. Турук Бу киһи туруга бу инник буолуохтаах. Махтал туруга, таптал туруга. Махтал биэһэн Герц диэн ити тоҕо быыһаныы суола диэтэхпинэ, билигин биһиги олорор сирбит хамсыыр тэтимэ, резонанс Шумана диэн өйдөбүл баар сөп. Сир эмиэ бэйэтэ оннук вибрациялаах. Ол вибрацията 36 тириэ биэһэн Герц. Ол иһин оннук тэтимҥэ таҕыстаххына, эн бу олорор сиргэр оруобуна дьүөрэлэһэр, оруобуна өһөрү-өһөпкө мааны оҕо буолаҕын, ийэ сиргэр. Сөпкө түбэһэр буолаҕын. Онтон үс аҥаар герцкэ түһэ Ол герцы кытта сөп түбэстим даҕаны хайдаҕай, туох буоларый? Ону ээ, Ол герцы кытта сөп түбэ ол герцы кытта сөп түбэстэххинэ, эн быдан туругуҥ кытаанах үчүгэй буолар, чөл буолар. Өйдүөхпүн да. Гармоничнай буолаҕын диэххэ сөп. Махтал туругар сылдьар киһи гармоничнай. Любой кыйаханыы, кыыһырыы, хом санаа, өһүргэнии, хомойуу, хоргутуу ити буоллаҕына киһи ис тутулугар дисбаланс оҥорор. Оччотугар били арыллан, оччотугар биһи ол үөннэрбитин уһугуннаран, улаатыннаран, хамсатан-имсэтэн киирэн барабыт. Так, махтал диибин дуу эбэтэр махтанабын диибин дуу, хайата ордукуй этэргэ. Мин санаабар бу туох боппуруос кэпсэтиллибит буолуохтаах, махтанабын диэн мин махтанабын диэн дебит да, ол аата бэйэм эппинэн-сиимминэн билинэн тураммын, бэйэбин билинэн туран махтанабын, эппиэтинэһи ылан туран махтанабын. Бу маннык туругум ордук. Саҥа дьоннор киирэн кыттыһаллар эбит, үтүө киэһэ дииллэр. Биһиги тугу кэпсэтэ олоробутуй диэтэххэ, ыраастаныы, киртийии, бу нэҥир нөҥүө энергетическэй киртийии диэн тугуй, тоҕо маннык киртийэбитий диэн ити ырытыһа олоробут. Ити бастакыта профилактика быһыытынан эппитим дии. Собственно, мин уһуннук саҥарарбын сөбүлүүрбүн. Ону алы гыныҥ. Эрдэттэн эрдэттэн этэбин. Исписэлиис нөҥүө ыраастаныы диэн өйдөбүл баар. Хайдах тугунан, ол аата хайаан да исписэлиис буолбакка, тас өттүттэн туох ньымалары туһаныахпытын сөбүй диэн. Бу маннык чорааннар бааллар. Буруо тараа дуу. Чорааннар бааллар холобура. Таҥара дьиэтигэр куолакал баар дибит да, Тутталлар кытта таҥара дьиэтигэр куолакалы. Тоҕо тутталлара буолуой? Тоҕо этэрин кини үрдүк вибрациялаах инструмент буолар. Владимир Сивцев ити темабыт иннэ үөһэ урулла сылдьар хайдах ыраастанабыный диэн. Иккис инструмент сахаларга хаамай били таҥара бэлэҕэ диэххэ дуу, үрдүкү айыыларбыт бэлэхтэрэ бу баар. Хомус. Хомус. Истиэххэрэ. Бэт, бэт чугас ыал аайы баар буолуон сөп доступный инструмент. Хомус арааһынай буолар. Билэр баа хомуһум. Аа, то билэр бөҕө хомуһум буоллаа дии. Рекламалаан ыларым дуу кыратык ууспун. Бу хатан уус хомуһа. Кини инник тыаһа-ууһа арый атын атын хомустартан дии. Ол тыаһа-ууһа сүрүн туга буолбатах. Сахалыы хомус кини дьикти ыраастыыр кыахтаах. Күүстээх. Күүстээх. Бу холобура Буруонан ыраас диэн ыраастыгын дуу, хомуһунан ыраастыгын дуу, это бу көрөр-билэр дьоннор чувствуйдуу дьоннор этэллэринэн, көрөрбүтүнэн хомус тыаһаата даҕаны шуш гынан хаалаллар, ким да оһох буолар. Кири хайалаахтар киттийбит сиргэ кэлэн хомус тыаһаатыҥ даҕаны, кинилэр куоталлар. Бу ыраастанар күүстээх ньыма. Хомуһунан оонньооҥ, онно хайаан да виртуоз хомусчут буолуохтаахпын диэн буолбатах. Тииһиҥ эрэ кыйбат буоллар, биирдэ-иккитэ интернет ситимигэр, бу куйаар ситимигэр сүрдээх элбэх үөрэх үөрүйэх бөҕөтө баар. Ону көрөҥҥүт, сыыйа тарда биирдэ-иккитэ хайдах илиигин тутаргын, эр хайдах хомускун тутаргын биллиҥ даҕаны, иэйэн-куойан туран саха-саха быһыытынан олорон эрэн сарсыарда аайы хомустаан. Хаатар үс мүнүүтэ, хаатар 5 мүнүүтэ, хаатар 10 мүнүүтэ. Дьоҥҥут бары аһа, дьоҥҥут бары тупсуохтара. Ордук кыра оҕолоох дьоннор көрө кэтээн көрөөрүҥ эрэ, оҕолоргут туруга хайдах тупсарын. Постоянно Эмиэ хомустуур хомустаан буоллаххытына эрэ диэхтэрэ. Каникул бүттэ. Барын оҕо оскуолаҕа эмиэ эмиэ хомустаан эрэллэр. Утутун миигин диэхтэрэ. Арыый улахан оҕолор инньэ диэхтэрин сөп, кыра оҕолор ону баҕас сэрэйэллэр, билэллэр, сөбүлүүллэр. Кытынынан ыраастанар хайдаҕый диэн. Отунан ыраастаныы, итинник ыраастаныы, ыраастанар оттор үөрэ ото, кытыан от, боҕуруоскай от ити үс сүрүн туттар оттор бааллар дии. Итинник ыраастаныы киһи эфирнэй телатын отон чугас өттүнэн просто буруонан ыраастаныы буруолатыы эрэ курдук буолар буоллаҕа дии. Ол ити ис органнарга киирэн саһаатар үөннэри хомойуох иһин таһаарбат. Тастан киирии, холобура, чэ, өлбүттээхтэр, киттийбит диэн, холобура, кладбище баран кэлии кэнниттэн игин оннук ыраастанар наадалаах. Өлбүттээхтэр ыраастанар туохтара күүстээх от кытыан буолар сылдьык. Так, уотунан ыраастаныбыт. Уотунан эмиэ ити боростуой ити уопсайынан буруонан, уотунан, уунан ыраастаныы диэн кини эфирнэй тело эрэ таһымыгар тугу эрэ көмөлөһөр кыахтаах. Ол гынан баран ис үөннэрбитин кини хайдах даҕаны кыайан таһаарбат. Ол онно өй-мэйии өй-мэйии үлэтэ наада буолар. Мааҕын эппитин курдук микрофону хабан бара хаҕарыйарым кэпсээ. Эһох. Так, ис дьиҥинэн билэ иликкинэ, бэйэлээх бэйэҕин була иликкинэн хайдах да көмө туһалаабат, это все единовременно кылгас көмө буолар. А биһи бу Удачи быһыытынан биир этиимнэрэ маннык говорящая голова у нас слушающее лицо буолар буолбатын курдук айака эн эмиэ ыйыт эттэ хантарыдаары биир уонна бэйэ-бэйэбитин толорсон биэрэр гына. Ити инникини быһа диэн хойутаан да буоллар төттөрү тардан ылан этэр буоллахха ити дьиэ эйгэтэ холуура ити бырааһынньык буолар, застолье арыгылааһын буолар, ньэгир хаала хаалар. Маатыра уутура оҕолор остоол диэн, муоста диэн, истиэнэ, муннук барыта кибис кирдээх буолар. Аны эн бу дьиэҕэ олороҕун, ити бырааһынньык бырааһынньыгынан билэр буоллар, тарҕаһаллар, хоро утуйан турар хайыыр. Дьэ ону дьиэ хаһаайката дьэ минньиктиин, бу дьиэ муннугун чүмэчилиигин, дьэ уонна сүттүк ньиҥириччи хомустаан биллигэтээн. Хайаан да оһо-оһо оһуокай эһи-эһи эһиги диэн буолбакка, аҥардастыы хомус матыыбыгар тыаһыгар эн ыран, эн санаан, бу оонньуу турар саныырын онтугайын бэриллэ турар. Ыппыраас былаала дьиэ. Онно эн оонньуу тураҥҥа холобура этэҕин, ээ манна мустубатына эһэ буолуо, киирэ таха иһир буолбатын диэн бэйэм бэйэ алгыыр буллаан дии. Мат эйэ киһи быһыытынан, эбээ буоларым быһыытынан онно оонньуурун ол, ол дьиэ иһигэр ылан биһэр. Бүттэ. Ол эйгэ туох да киирбэт. Куһаҕан киирбэт, уже бүлүүлээх. Ону ааҕа саам суох булаалар. Ол уота кэлэн иһэннэ төттөрү бараллар, ээтэрэн дьиэ киирбэтэ киһи көрөллөр. Ити киһи бэйэ-бэйэтигэр аптаах. Бу сахалыы хаҥара дьоннор бары аптаахпыт. Бүтүн испитигэр баар, бүтүн таһаараатын, таһаарыахтаахпыт. Ити хаамматахпына бу баһым иһэ тылым улаатар, аны син мунньустар, онтон биэбэрэйдиибин, онтон мин кыппыйа аҕалабын чэ. Ыйытыктара ааҕа-ааҕа кыттыыбытынан Миэхэ эмиэ кэмпиэттэ биэриҥ диэтим дьаада. Продолжайте. Мэһэйдэспэппин. Эппиэттээн иһин. Ыйытыы биэрэбин эйиэхэ. Ийэ. Аһа, холобура ити Дьону ыраас биһи бииргэ үлэлээччибит, дьону ыраастыыбыт. Онно булаана таһыттан киирии үөннэр кэнники көрдөххө били аһары улахаттардыбыт да кутуруктаммыт буолаллар, били улаханнара, уһуннара, киэҥнэрэ сүрдээх улахан буолар. Ону эн туохтан булу дьаһаныгыный? Ээ, ити маҕан этиллибитин курдук, бу киһи туох барыта кыраттаах ылынар, онтугуйа улаатан барар. Улаатта даҕаны, били, кыыһырар, агрессивно, дьэ, үчүгэй баа майгылаахпыт бары. Бары майгылар биһиги буоллаа дии. Ол майгыбыт эбиллэ турар, эбиллэ турар, кынньайа турабыт, кыыһыра турабыт, күнүүлүү турабыт, наар өһүргэнэ сылдьабыт, бэйэбит дьиэ турукпутуттан бу оптуобус хойутаабытыттан читиитик куһаҕаны наар ыҥыра олороҕут. Плюс алта, үстэн аллараа вибрациянан сылдьаҕын. Барыта тырытта сылдьаҕын. Дьэ ол онно ол энергияны кини сиир. Сиэн, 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 просто илиитэ таҥнан кэлэр буо. Эйии маны кууһан буолар. Онно уһун баҕаны ити хищник били ким этэй? Хищник этэ да. Чужой киинэ, чужой абааһыта баар дии. Хомундуос курдук төбөлөөх, уһун кутуруктаах. Оо, нохуун айгынныыр этэ. Эйгээ көстөр. Көрөр дьон көрөҕүт. Уонна ону дөйүтэҕин, утутаҕын, албынныыгын. Өйдөөх, онтукайын истэ олорор быырын быыһыгар, бүөрүн быыһыгар буту очоҕос быыһыгар куота хаалар. Размерын кыччыы ыһыллан хаалар, атаҕын тиҥилэҕэр, тыҥыраҕар кытары киирэр, киһи организма куотан хаалаллар. Олору барыта ыган таһаараҕын мунньан, кумах курдук хомуйан-хомуйан ыган-ыган. Эбэтэр утуйар даҕаны тутан ылаҥҥа хаҕатыттан оройго охсоммон кутуругуттан сиһин тоноҕоно соһон таһаараҕын. Куоҕа хаһаайын буолан. Аны хаһаайыппытынан уматан анаа ыта ини. Дьэ эмтиир ньыма. Ону бу дьарыктанар дьон билэр буоллахпыт дии. Примерно маннык, примерно бу маннык размердаах ыйааһыннаах дьүһүннээх диэн. Киһи дьиктиргиирэ тугуй диэн. Бу эмтэниллэ сытар, ыраастана сытар киһи чувствуйдуур. Киһи ыйытар. Ыйытаҕын, ээ, тугу эмэ булар, или көхсүбүккэ тугун быгытый дии, маайканы уһуллун дуо дии, оройдо. Ону чувствуйдуур. Эттэригэр оннук киирэ сылдьар этилэр. Били осьминог шубасыта онно-манна туох баар баар биччинин быыһыгар быччахайга тойго барытыгар олорор. Ону барытын быспакка сылбытаттан таһааран ньыматынан. Ону чувствуйдуулар, ону киһи дьиктиргиир. Ону киһи барыта үксэ чувствуйдуур. Наһаа Ону үчүгэй өйдүүгүт? буолла, чэпчээтим, эдэрбэ түстүм, харахтара сырдаан турар, баанньыктаммыт киһи курдук. Хороорон нэһиилэ сип-сиэрэй киһи киирэн баран, сеанс кэнниттэн просто тырымнаах кыыс оҕото таххар. Көхсүлэрэ били маннык бөлтөччү токуруйан хаалбыт курдук буолааччыбыт да сүгэһэр сүгэһэр укта сылдьар били рюкзак сүгэ сылдьар курдук буолаллар дии. Нүксүүр уонна курдук уулуссаҕа ити маҕаһыыҥҥа тойго сылдьан алав элэ. Бу барахсан нэһиилэ сылдьар. Үчүгэй баайы таҥастаах, эс үлэтигэр наар сылдьар, чиҥинэ иһин баайы атаҕын таҥаһыта киһи чаас көрөн ылар дии киһини. Онно көрөн улуу охсуон улахан абааһы олохсо сылдьар. Олохсо кутуруга көстөөдө. Онно иһин көрөр ылала. Хайыыр эбиккиний диэн курдук күндүктэрэ Ну, бу киһи ороһор быраапты суох буолла. Киибээтэ кэлиэхтээх буолла. Эн бэйэҕэ кэлээр, мин иин эмтиибин диэтэххэ, онно табыллыбат курдук. Киһи бэйэтэ кэлиэхтээх. Баҕаран, өбүгэлэрэ ыытан бу оҕобутун сиэтэ бу бааһа диэн. Ити эмтээһин ньыматын туһунан кэпсиир иннинэ дьэ бу дьон ыйытыы биэрдилэр, онно ол итигинник эппиттии охсоҕун да. Ачыгылаах этигин Хомуһун маастарын ыйыппыттар. Хомус маастара Хатан Уус диэн Намҥа олорор. Аата ким диэтэ? Ньургун Уаров диэнтэ дуу? Убаров диэнтэ дуу? Ньургун ээ. Сөп. Дайан кыыһа Дайаана дьону кытта алтыһан кэпсэтэргэ айаҕым иһэ силим маҥан күүгэн буолан хаалар тоҕо оннук буоларый? Оттон эккин-сииҥҥин ыраастыаххын наада буолара буолуо. Сил бэйэтэ кислотностаах, сил бэйэтэ структуралаах буоллаҕа дибит да. Ону Реакция мунньуллан күүгэн буолан таххара. Реакция барар эбит Реакция барар. Дайан кыыһа Дайаана. Тугураана ду? Туох реакция барарый? Тииһигэр дуу, ис-иһиттэн дуу? Ини быччаҕайдара уһун көрдөхпүнэ быччаҕайдара таххан туох дии Дайаана этин этэ буоллахха кыбыстара холобура киһи кыбыстан илиитэ тиритэр гин этэ бастаан долгуйан онтон Киниэхэ буоллаҕына онтуга ол оннугар быччаҕайдара үөһээ аллараа тылын анныгар баар быччаҕайдара көрөн тахаллар. Онно ыйыста-ыйыста ордунар аҕай диир кэпсэтээти. Ини биир сүбэ быһыытынан ылыныахтааххын ини. Бүттэ. Мин манныкпын диэн ылын, инньэ араакы кытта нөҥүлүүн, Рустаан холбуттан инники курдук хамраалан, ил Так, эн Туйаарана бу Владимир Сивцев өр дуу, туох дуу киирбитин хайдах билэбин диэбит признаки. Ити уже атын категория буолар дибит да, атаҕалаах абааһыларбыт таҕыстылар. Оннук дьоннор икки киһи буола сылдьара биллэр. Дьон хараҕыттан биллэр, дьон хаптарыттан, майгыта уларыйарыттан иһигэр олорсо сылдьааччылааҕа онтон көстөр, биллэр. Уонна били улаатан киирэн барда киһини бэйэтин сиэн киирэн барар бу абааһыта күүһүрэр буоллаҕа дии. Ол гынан баран биири өйдөөн, инник паразиттар, инник подселенецтар киһини бүтүннүү өлөрө сатаабаттар. Аһылыктара буоллаа дии. Аһылыктара буоллаа дии. Ол иһин инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан сылдьаҕын. Арый бэтэрэннэн сылдьаҕын прединсультнай состояниенан иһин диэбит курдук. Онтон айылҕалаах дьоҥҥо тиийэн көрдөрөн бу билэр ордук. Так. Ити ыйытыкка итири эппиттим эрэ баайын гаражка диэн термин үөскээбитэ ээ. Доҕоттор биһиги испитигэр бу бары үчүгэй майгылаах ону таһынан куһаҕан майгылаахпытын бары билэбит. Ол куһаҕан майгыбыт өҥөтүнэн испитигэр урут кыыһырбыппыт, кыынньыбыппыт, өһөспүппүт хаала хаалар. Ол хаалан баран бу түөспүт тылына сүрэхпит кэтэҕэр, ырбаахытын кэтэҕэр мунньуллан обиды всякие диэн хайым бу мунньуллан абааһы буолар. Онтугайын бэйэтэ эн эгоҕынан эгэҕинэн киирэн кини хаһан эрэ бардьыгынаан бардьыгынаан оҕоҥ кэлэн эбээ эбээ эһээ эһээ дии дии мээрилии мээрилии тулуйа сатааммын тугура диэхэ ол искэр баарын таххар дьэ доҕоттор ону ыраастыыр баар результатын этиим ол кэнниттэн ыраастыны кэлэн хайдах буолаҕыный диэн 20 килэ быраҕаат 10 сыл эдэргэ түһэҕин Уонна халыс саҥа үүт-үрүн ырбаахылаах хас эмэ сылы быһа, хас эмэ ыйы быһа муораҕа сынньанан, баанньыктанан, паарданан тахсыбыт саҥардыы төрөөбүт оҕо курдук сананар. Ып-ыраас иһин, ып-ыраас. Аны Стакааннааны күнү һыллыыгын, оту-маһы һыллыыгын, барытын кууһар диэн баран, наһаа чиҥкиэлээн. Агрессивнай, ордук аныгы хайыыры һуох. Эддьэ, хабыс саҥа киһи буолар. Онтон дьэ, кини хайдах таххарый? Араастаан хайдах буолар диэҥҥэ кыратык һэгэтэн этэр буоллахха, кырата биэс киһи баар буолуохтаах, биэс айдарыылаах киһи. Уонна Чэ, нечетно, үс иһин булуҥ хайдаҕыттан уонна уһуннук оҥоһуллар, киһини психологически, физически даҕаны кэтэххэ үөрүүлээх, эмэһэ дэбэйлээх буолар, кырбааһыннаах диэн буолбакка, уһугуннаран көхсүгү күүскэ охтоон, эмэһэҕэ таһыйан, хаһытатан, хаһыыгын, хаһытыыгын эн, хаһыынан таһаараа, ытыыгын, хаһытыыгын, сирдиигин, маатыралыыгын, ол түмүгэр Ол кэккэ кавычки аптаах тэриллэр баар буоланнар алааһын таххарыы сиспиттэр. Өр-дөр таххар киһититтэн орох бэйэтэ хаҥата-иҥэтэ уһук чуҥкуу дьоннор диэнэ өр-дөр таххар өлбөх да элбэх эбит кыбыстанньаҥ аҕата кини бичикээти таһаара иккистээн хаала бичикээти таһаара иккистээн хаала көрө олоробут бары иһигэр баар дохсун хараҕынан түөһүн икки ардынан бааттахха тахха эмиэ көҕүрүүм хотулаатахха куттахха ас хаала дии ол курдук алаада эмиэ хаала диэн көстөөт онто орох аатыыр бу биир эмоциональнай киһи человек настроение не бэрэйдээдибит не бэрэйдээн ол не бэрэйдиибит кытта хаһыта тахамраал наһаа үчүгэй кэпсээтин киһи ону чуһарыбыт таһараммыт олус үөрбүппүт олус чэпчээбиппит Итиирдик киһититтэн барытыттан тахсар уонна ыаналаах доҕоттор сүүнэ тэйиччэ өҥөтө. Ити ити сеанс экзорцизма диэн буолар. Чэпчэки буолбах хайдах даҕаны ону дьыала харчытыгар буолбакка дьыала результатыгар. Эйиэхэ наада. Эйиэхэ. Бу айдырылаахпытын оҥоту бэйэҕэр наада. Яра, алгыы. Арыйа, арыйа рискованный хаос мероприятие, ол онно ити этэргэ дылы таһыттан киирбит ол призрактар иһин киирбиттэр диэн үөр киирбит иһин диэн туга ол эмиэ туспа сыалай үлэ буолар буоллаҕа дии. Онтон бу простойунан Даана Ко маннык ыйыппыт. Бу маны барытын оҕолорго эдэр ыччакка хайдах судургутук тириэрдиэххитин тириэрдиэххитин сөбүй? Бу кэпсииргитин киһи эрэ бары сатаан өйдөөбөт, сөпкө ылыммат, эдэр ийэ, аҕа хайдах манныгы боростуойдук оҕотугар быһаарарын диэн. Оҕо тылы истибэт, оҕо үтүктэр. Улахан киһи итэҕэйэр, ылынар буоллаҕына, оҕо ону слепок курдук устан ылар. Бэйэҥ итэҕэйбэккэ аата оҕону албыннаан үөрэтэриҥ туһата суох. Онтон бэйэҥ ылынар буоллаххына, бэйэҥ өйдүүр, итэҕэйэр, туһанар буоллаххына, көрөн үөрэнэллэр. Уонна биир маннык баар доҕоттор, киһи кыһалҕаттан үөрэнэр. Атаах оҕо туохха даҕаны үөрэммэт. Дьэ, ол баар. Туга барыта баар, сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы олоҕо полностью обеспеченнай. Хайа хараҕын тардыаҕыттан итии аһылыга, таҥас сууйуллара, дьиэтэ ырааһа барыта сыыс да барыта тэбис-тэҥ бэрт бэлэм буоллаҕына, бу оҕо оннукка наадыйбат. Так, Виктор Сидоров ыйыппыт үөнэ суох киһи диэн баар буолар дуо эбэтэр киһи барыта үөннээх буолар дуу диэн. Ото бу биһи туох курдук буола профессиональная деформация диэбит курдук буола да биһиэхэ кэлбит дьон бары үөннээхтэр. Үөннээх буолан кэлэллэр. Өбүгэҕэ диитэр, өбүгэҕэ диитэр, онно Аҕыннастыал үөн эрэ ыраастатыы буолбакка, үксүн бу биһи Дуорайдыын үлэлээдибит даҕаны кынат таһааттара ыыталлар. Киһи охсуйа кынаттаах, ону дьэ оҥортороллор, аҕа таҥас кытаттараллар, айыыллар. Өссө наһаа үчүгэй. Эйгэнэн, аха, эйгэнэн симэнии диэн өйдөбүл баар. Эйгэнэн симэнии, кынат таһаарыныы, көтүү, ол ол хайысхатыгар ол аата бу киһи этэ-сиинэ эрэ киттийбитинэн буолбакка, бу киһи салгыы сайдарыгар суол арыйыы диэн буолар буоллаҕа дии. Кынатын Айарыгар, таһааттарбыт тутарыгар да, кынатын таһааттарбыт киһи диэн бу аата айар тутар кыахтаах киһи буолар. Ол тыыр онно ол онно анаан кэлэллэр. Бу Владимир Сивцев өссө биир ыйытыылаах үөрдүү киирбитэ быһаарабыт дииллэрэ диэн. Атын онон киирбэккэ тахсыбакка нүөмэрбин билэҕит, уһуруллан турар. Онно бассааттаары. Онно бу ссылка анныгар бу Дарья Дуорай үлэлиир бассаабын нүөмэрин эмиэ суруйуохпут. Кини Дьокуускайга баар. Онно тутатына туох баар ыйытыыларга уйулҕа туһунан проблема туһунан барытыгар курдук аһаҕары олорор курдук быһаарыаҕа бэйэтэ. Бириэмэ булан аттарына уонна онно холобура кэллэххинэ бу аҥардастыы киһи төлөпүөнүнэн бу маннык видеозвоногунан эн шахайда муннуга сылдьар буоллаххына Көрөөт билэбит. Булбат да. Алло. Алло. Хэккэлэбин дуу оохтун? Хөп-хөп. Аа, уонна видеозвоногунан өҥө оҥороҕун дуо диэн ыйытыахха. Ыраастааһын өттүн мин илиинэн тутан-хабан оҥоробун ордоробун. Уйулҕа туһугар консультацияны видеозвоногунан оҥоробун. Консультация видеозвоногунан оҥоһуллар диэн. Ровно ыйытаары ыйытаары ыйыталлар. Так. Аудиоҕа бэлэм уһуллубут хомус тыаһа туһалыыр дуо ыраастыырга диэн. Хомустуургар санааҕын угаҕын. Аудиоҕа устар устуллан кэлбит хомус туох санаалаах уһуллубутун билэҕин дуо? Архив. Так, элбэх элбэх дьон мустар сиригэр сырыттахпына, ол кэннэ ыалдьар этим недомогание буолааччым. Биир бириэмэҕэ оннук буолта, ол аата киттийии дуо диэн. Биһиги ыарыыны эппит-сииммит ыарыйдаҕына эрэ ыарыйдыбыт дии саныыбыт. Ол гынан баран, нэҥир өттүнэн эн энергетически аураҥ мөлтөөн, сахсайан эбэтэр хайаҕастанан сылдьарын өйдөөн көрбөккүн. Оннук сылдьаҥҥын элбэх киһиэхэ таҕыстаххына, кырдьык сылайаҕын, недомогание ыарыы буолар. Энергия бараала. Да, энергия тиийбэт буолар. Тэһэҕэскэ инньэ гынан ол аһаҕас сиринэн анараа аҕаайыта сыстыбытынан барар, тыал үрдүнэн барар, үрдүнэн барар. Онно ити холобура итинниккэ сылдьан баран кэлэн хайдах ыраастанабытый, хайдах бэйэбитин чөлгө түһэрэбитий диэн ыйытааччылар сөп. Элбэх киһиэхэ сылдьан баран кэлэн даже киэһэ үлэҕититтэн кэлэргитигэр наһаа сылайбыт буолаҕыт диэбит да. Бастатан туран, оннук буоллаххытына уонна дьиэҕитигэр оҕолор баар буоллахтарына, сразу дьиэҕитигэр кэлэ сатаамаҥ, хаамыҥ. Санааҕытын сааһылааҥ, киһи барыта санааттан саҕаланар. Сөп? Тоҕо диэтэргин, ол эһиги кыйахаммыккыт, кыыһырсыбыккыт, хомойбуккут, хоргуппуккут барыта ньэҥиринэн кутуруктаах буолар. Ол кутуругун сайҕааҥ, ыраастаныҥ, ыраастаныы диэн аата өй-санаа өттүнэн бэйэни чөл турукка киллэрии. Саамай боростуойа мин сымыыт иһигэр сылдьабын диэн, аураҕым бөҕөргөтүү, туруору ситимнээхпин диэн, сири-халлааны кытта сибээскин өйдөөһүн. Оннук аатар 15 мүнүүтэ хааман баран киирдэххитинэ, эһиги оҕолоргутугар куһаҕан содулу аҕалыаххыт суоҕа. Ити бастакыта дии. Иккиһэ, саамай боростуойа кэлэн баран хомустугун. В первых секунд Да. Хомустуугун, чораанныгын. Чораан тыаһата сылдьыҥ, хомус тыаһата сылдьыҥ. Бу звуковой вибрация туга сүрдээх үчүгэй. Уонна маннык биири өйдөөҥ. Киһи уопсайынан бэйэтэ сөбүлээбэт олоҕунан олорор буоллаҕына, бэйэтэ сөбүлээбэт дьыалатынан дьарыктанар буоллаҕына, наар онтон кыйахана сылдьар буоллаҕына, хайдах даҕаны ырааһырбат. Оннук буоларый? Эн тэтимиҥ намтаан хаалар. Ол аата эн олоххор астыныы, дуоһуйуу, таптал жизненно важные элементы. Саамай сүрүн харысхал, саамай сүрүн ыраастаныы тапталга, махталга, үөрүүгэ уонна көтүүгэ. Айа-тута сылдьар киһи бөҕөх буолар. Дьэ, уонна ити үчүгэй нуотаҕа биһиги бибили түмсүүбүт, болҕомтоҕо диэн махтанабыт диэн бынтырай. Оны ыйытыы бааты дьиригэ сытта. Сылаата ыйытан иһин. Бириэмэбит баар. Эһэнэн ыйытыы киирэр оччонон тахсыахпыт. Ону ыйытыы түмүктэнэ даҕаны түмүктэнэ да илигинэ бириэмэбит кэллэ Ханна диэн курска сылдьыахха сөбүй уонна сыаната диэн ыйыппыт сөп МВД. Бу былаана маннык мин бэйэм авторскай дьарыктаахпын үс хонуктаах. Уһуктуу диэн ааттаах. Онтукайым былаана тыыннаахтыы Дьокуускайга буолар. Бөлөх хомуйдахпына WhatsApp-ка уруйаары Бөлөх хомуйдахха күнүс үс күн кэлэн дьарыктанан бэйэни иһиллии, бу ыарыыны бэрийэ, ыарыы диэн өйдөбүлү да эмоцияны ааҕа, эн ыарыыҥ эйиэхэ тугу кэпсиирин үөрэтэ уонна бэйэҥ кутуҥ баҕатын билэ үөрэнэҕин. Дьарык буолар оннук үс хонуктаах. Онно кэлэн билсэн дьарыктанаарыҥ. Так, Ити кыната тахса сылдьар. Ити дьарык туһунан кыратык туттара этэр буллахха, киһи уопсайынан бу билиҥҥи кэми ылар буоллахха, билиҥҥи кэм киһитин ылар буоллаххына, биһиги бэйэбит олохпутун олорбоппут ээ. Биирдэ өрүн эрэ туохха эрэ эбээһинэстээхпит, иэстээхпит, күүстээхпит, ипотеканы киирбит, ону аҥаарыбыт туох эрэ тэрилтэҕэ илиин, оннук тэрилтэҕэр хайаан да айаннаан тиийээн, Оҕус эрэ оннук. Фанигина оннук куулаах эниэргиэн оту таһынан тахсар бу саайа Ол иһин систиэмэ хааччаҕа киирэн хаалар буоламмыт Ону ону таһынан киһи дьиҥнээх анала баар оҥорон кэлиэхтээх, көрүөхтээх, уһуохтаах, уһаабыт киһи оҥоруктаах аналлаах. Миссионер диэн. Ону Торуун аҥаар аҥаарыгар диэн буолбатах, улахан аҥаара миссионер 15 бырыһыан орто дойдуга. Бу оҕолор бары оҥоруохтаахпыт, олор бары арыллыахтаахпыт, курстарга сылдьыахтаахпыт. Аны аан бастатан туран сааһыланыы баар буолуохтаах. Ону бу систиэмэттэн тахсан баран бу киһи тугу кэпсээн эрэбит диэн тутуллубат гына бэйэм бэйэҕэр бу аны тугу эрэ дьаҥы сааһыланаҕын. Кырдьык даҕаны оннук эбит ээ диэн. Бигэргэтии ылаҕын баар информация. Кырдьык да оннук эбит, кырдьык да маннык эбит диэн кэпсэнэ тура. Инньэ гынан даҕаны дьонтон дьэ дириҥиигин, интириэһиргиигин, хасыһаҕын, дьонтон дьэ хааланан барабын. Это не очень управляемый процесс. Блин, иһиллэр бытта маннык үчүгэйдик хаҥа. Ыйытыы бөҕөтө баар. Кыната тахса сылдьар, но айан тута үлэлии илик буоллаха туох буоларый диэн. Кэннэн эппиттэ. Средство кыната. Үлэлиэххин наада. Ыраата илигинэ. Онон Алгыы Хомус тыаһын аудионан исталларын через себя пропускаешь уонна бэйэҥ турукка киирэн истэн ыраастаныаҥ сөп буоллаҕа дии. Оннук отон дьарыгырар буоллаххына дьарыктанар буолуох уопсайынан туохха итэҕэйэрэ онто буолар. Бэйэҥ итэҕэйэр буоллаххына. Киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр баа буолуохтаах. Хас биирдии ыалга Так, баа буолуохтаах. ана бу аҕалаах вопрос кэлбит. Кыһылаах, кыһылаах кирдээх куораттар дьарыкка кэлэбит дуу, ыраахтанабыт дуу диэн. Хайатын бэйэн таларгынан, Вера. Аа, онтон кэллэххинэ билиэм даа, туһанным ыытаҕын Боруобалыы иликкинэ хантан билиэх Сааһырбыт дьахтар баттаҕын уһуна туһунан төһө уһун суһуохтаах буолуохтааҕый? Элбэх мөккүөрү иһиттим, сааһырбыт киһи такымын ааһар суһуоҕун субурута сылдьарын туох диигитий диэн. Дьэ, суһуох туһунан улаханнык толкуйдаабатаҕым. Төһөнө уһун оччону үчүгэй. Сөп. Чэ, уонна бу бүтэһик боппуруос. Фамилиялара өбүгэлэрин Сөп. Ити ыйытыылар эйиэхэ көстүбэттэр да? Оо, көстүбэттэр. Этэбин дьон мустубут сиригэр диэнтэн ыйытыыттан да ашыгы. Сөп. Саҥа эҥэ бөҕө иһиллэр ити фании гынар өбүгэлэргит туох эрэ дииллэр быһыыта диэбиттэр. Оттон диир буоллахтарына иһиллибит буолуо, иһиллибэтэх буолуо диэбэтэхтэрэ буолуо. Бириэмэбит бүтэн эрэр дии. Түмүктүүбүт дуо? Аһа. Түмүктээн курдук этэр буоллахха, киһи санаатыттан диэн этэбин дибит да, бу биһи өйбүт-мэйиибит основной управляющий центр буолар. Кини киһи туохха итэҕэйэрин, киһи хайдах олоҕу олорорун барытын биһи бу мэйиибит нөҥүө ырытан таһаарабыт. Ол гынан баран, ол ырытарбытын үгүс өттүн өйдөөбөппүт, автоматом барар, иччигэ хой быһыытынан. Ол иһин били киһи бэйэтин туругун үксүн били өйдөөбөккө хаалар. Уже реакциялаан, уже кыҥыран кыйаханан бүтэн бараммыт, оо дьэ тоҕо инник гынным диэн өйдөбүлгэ кэлэбит. Ити нормально. Ол аата эн хайдах киһигин иин диэн буолбатах. Киһи барыта итинник. Киһи барыта итинник. Ол туругун тупсарар туһугар бэйэҕин кытта төһөнөн элбэхтэ дьарыгыраҕын, иһиллэнэҕин, үлэлэнэҕин, оччонон эн бэйэҥ туруккун өйдүүр буолан киирэн бараҕын. Ыраастаныы туһунан өссө эбэн этэр буоллахха, бу ити эттибит дии, хас даҕаны араас таһымнаах. Таһыттан киирбит киргитин киһи боростуой өттүн бэйэҕит дьарыгыран ыраас чөл турукка тутан дьаһайдыаххытын сөп. Онтон ити эппит симптомнарбыт баар буоллахтарына, көрдөрөргүт ордук. Эккит-сииҥҥит хайа эрэ органҥыт хроническай туора ыарыылаах, сотору-сотору ыалдьар эҥин буоллаххытына, эми-тому таһынан, ити ол химическэй эм-том таһынан дии, биологически активнай добавка таһынан, ньэгир өттүнэн ыраастаныы, эмтэнии бу орган кини үлэлиир фантомун диэххэ дии да, орган фантомун чөлүгэр түһэрэн, ис дьиҥэр хас биирдии орган кини бэйэтэ чөлүгэр түһэр. Бэйэтэ самовосстанавливается. Ол оннук турукка киллэрээһин буолар, ыраастааһын диэн. Ыраастана кэлбит дьоннор аҥардас үөннэрин ылҕаан баран киһи киһи кыайан ыытан испэт ээ. Биир эмит тугу эрэ хаалларан кэбистэххинэ, тугу эрэ көрөн баран ылбатаххына, хара үлэлээбэтэххинэ, бириэмэҥ бүттэ диэн ыытан кэбистэххинэ, онтукайыҥ бэйэҥ эккэр-сииҥҥэр биллэн кэлэр. Ол иһин кэлбит киһи бүтүн бүс-бүтүннүү ньалҕаарыччы ыраастаан баран ыытабыт. Аны былаана сахалыы эмтээһин атына диэн, биһиги бу мин илиибинэн эмтиибин диэн буолбатах. Бу маннык эмтээһин ньымата мин өбүгэлэрим миэхэ этэннэр миигин эмтээ диэннэр, үөрэн диэннэр, хаста даҕаны күүскэ биэрэн, төбөҕө тоҥсуйан манна аҕалбыт суоллара буолар. Миэхэ кэлбит дьоннор, кинилэр эмиэ бу тоҕо сахалыы эмтээһини, кинилэр эмиэ өбүгэлэрэ аҕалаллар. Бу туспа эйгэҕэ бу өбүгэлэр бэйэ-бэйэлэрин бэккэ диэн билсэллэр. Туох барыта эн хаста туруктаабытыҥ барыта эйгэҕэ суруллан турар. Тугуҥ барыта биллэр. Ону билэннэр кинилэр бу киһини манна аҕаланнар, бары бииргэ мусталлар. Эмтии тураҥҥын эн илиигин кинилэр илии оҥостоннор эмтииллэр. Өйдүүгүт? Ол иһин эмчит бу холобура били бириэмэтинэн ылан туттубут биир чаас, балтараа чаас арааһынай буолар. Ыыппаттар, ал бэйэҥ кыайан ылбаккын. Ылан баран тураллар. Бииртэн биирин оҥоттороллор, ол иһин бу иккиэ буоллахпытына оһуоба кирдээх дьоннору бэрт түргэнник оттон ыраастаан эмтээн-томтоон бүтэрээччибит. Аны буоллаҕына маннык ыйытыы баар буолааччы дьоннор эһи ыарыыны эмтиигит дуо диэн. Ол аата конкретно мин бүөрүм ыалдьар миигин бүөрбүн бу туох эрэ буолбут проблема ону көннөрөн биэриҥ диэн өйдөбүл. Оннук буолбат. Ыарыы мантан саҕаланар, ол бүөргэр тиийэр, физически бүөрүҥ уже туох эрэ воспалениелаах, кумахтаах, таастаах, функциональное нарушение уже буолар буоллаҕа дии да. Эмчит эмтээһинэ диэн бу бүөр фантомун ыраастаан, энергиянан кутан, чөл турукка киирэригэр көмө буолар. Онтон эн манна аха. Бүөрүҥ ыарыыта бу манна уонна бу манна наадалаах буоллаҕына ыһыктаан да бэрт. Кылгас кэмҥэ үчүгэй буолар, ол гынан баран киһи үксүн ыарыыга наһаа наадыйар буолар. Ордук саастаах дьоннор ыалдьыахтарын наһаа баҕараллар. Ону ол ыарыыны өйдүү, махтана, ыһыкта иликкинэн ол ыарыыҥ баран да бэрт. Ол иһин үксүн били маннык эмтиир кэмҥэ кэпсэтэ-кэпсэтэ бу ыарыыны өһүлэр туһугар, бу киһи өйүнэн-санаатынан ыарыы туругуттан таххарыгар бэлэм буоларын туһугар оннук үлэлэһэбит. Оннук үлэлээһин ордук түмүктээх буолар. Иннэ итирэн итирэн этэр буоллахха аа били сорох ыарыы дьэ үксэ даҕаны бу хаһаайыныгар ыалдьааччыга тургутуу быһыытынан кэлэр. Эн тугу эрэ гымматаххын гыныахтааххын гымматаххын диэн курдук этии таһааран араана истиэгэ. Ол ытыктаатаххына өбүгэлэрэ этэллэр киһи тэҥэ ити микрофоҥҥа этэ туралларын курдук эмиэ этэллэр. Этэллэр уонна бу маны гымматаххын, инньэ гымматаххын диэн биһиги аҕастыы этэ олоробут. Этиэхтээхпит. Тугу даҕаны кистээбэппит. Бу ити бүөрү бүөрү оно диэн хааччах буолуо. Барыта аҕастыы этиэхтээхпит. Ой ити кэлэн бэйэтэ бэйэтигэр истиэхтээх кырдьыгын. Билэр, ылынар уонна туран барар диэн. Онтон сорох ыарыыны таарыттаппаттар. Вообще таарыттаппаттар. Көрөбүт, билэбит, ону илиитин чугаһаппаттар. Бу улаатан улаатан эрэр, били атын ыарыыга кубулуйаары гыммыт, аҥаары гыммыт, ону олох чугаһаппаттар. Ол бэйэм проклятие диэбитин родовое проклятие иһин баардылар. Ону хороҕон былаана тыыттараллар, ыппыраасынан ылараллар. Киирэ диэххэ наада. Кырата хохкутуу диэн баар. Ини үтээ саха үчүгэй хайыыр ээ. Бүттэ. Ыллаана биирэ диэххэ наада. Киһи биирдэ сылдьан баран остун биирэ ыарахан. Холобура, бу аҕа маастаах эдьиийдэр оту ылаллар. Биирдэ кэлэллэр, бэрэбиэркэлииллэр. Иккиэн былаана туһанным диир. Тыы, тугун да. Туһанным диир. Туһанным ээ ити баар дии, туһанным диир. Уонна үсүһүн хайаан да кэлэр уонна бодуругаларын, оҕолорун, сиэннэрин илдьэ кэлэр. Эп уонна бары туһаммыттарын кэпсииллэр. Отзыв суруйаллар, махтаналлар, аудионы хаҥаран ыыталлар, чэпчээтибит, үөрдүк-көттүбүт, наһаа үчүгэй, махтанабыт да махтанабыт дииллэр. Ону ыла биһиэхэ ол кинилэр суруйбуттара, хаҥарбыттара кынаппытыгар бөрүө буолар, наһаа көҕүлүүр, киһи эмтиэн, үөрүүн-көтүөн, дьоҥҥо үчүгэйи оҥоруон эрэ баҕарар. Онтон туран бэрэбиэркэлии кэлэр үгүс киһи. Кэлэ сытар, били көмүскэнэр, бара хабынан маһытар, туох баар бронятын барытын холбоон ежик көхсүн, куоска көхсүн туруорбутун курдук буолан маһытар, олох арыллыбат да хайаабат даҕаны, көҥүллэтээн көҥүллээтин диир уонна иһин синньинэн маһытар. Онтон ол оннукка аны киһититтэн көрөннөр олор биһи нөҥүө биһи сирдьиттэрбит батта сирдьиттэрбит эрэ. Аны биһи нөҥүө илиибит нөҥүө киирэн ыыталлар эмиэ. Аны ылан бараннар ол өсөһө иһин өрүөн күүскэ куталлар да хайыыллар да хасыынньа укки туппат. Ону үксүгэр эдэр дьоҥҥо оннук, били киһиргииллэр да хайыыллар да иһинииллэр да. Сатар киһи тугу саныырын төбөтүн иһэ арыйа бырааппыт суох буоллаҕа дии. Ээ уонна сыынньар кыыһыра хоруйар тугу гыммыккытый сатаан турар да кыаҕым суох ороммуттан нэһиилэ үскэ турдум тугу эрэ гыммыккыт диэн ону уйар уйбат диэн баар Ону бу көрдөрө кэлиэхтээх дьоҥҥо инники кэлиэх дьоҥҥо этэр буоллахха бэйэн кэлэргэр арыллан кэлээн этэ бэйэн кэлэҥҥин аһаҕастык кэпсэтэн Эдэргил үөрэн-көтөн, үүттээх чэй иһэн, арыллан, мин барытын аһаҕастык этэбин диэн. Оччоҕуна бэйэм төһөнөн аһаҕаскын даҕаны эйиэхэ тыҥыраан түгэҕэр баар бактерияны кытары ыппыраасына барытын көрдөрө, ыппыраасына барыта эмтэнэр. Төһөнөн аһаҕаскын, төһөнөн чиэһинэйгин училище диэтэххэ, оччону туһанаҕын. Олус үчүгэй буолар эйиэхэ. Икки баар Түүлү төһө итэҕэйиэххэ сөбүй? А? Түүлү төһө итэҕэйиэххэ сөбүй? Түүлү да. Аа. Түүл хайдаҕыттан була, иччилээх булаана стопроцентнай буола була. Еще туох ыйытыы баарый? Миэхэ тохтоо. Так, дьэ Маннык ыраастыыбыт диир киһи наһаа элбэх, ону хантан бу сөптөөх киһи диэн өйдүүбүнүй диэбит. Хаамай сөп. Кэмҥэ дьон баҕарыллан ахтар эмчик оҕо үөрэтии буола буолахха турар эн эрэ эмтээбэт. Бу киһи ойуун, ити киһи уталар. Бу киһи эмчит, ити киһи быраас. Эн эрэ буолбатах. Эн барыларыгар клиеҥҥин. Дии-дии ону кыыра ыаллаахпын. Дьиҥэ буоллаҕына эн бэйэм бас билэҕин һээп, бэйэм баскын. Ханна барааный, ким рекламата крутойуй, ким оннугуй, ким харчыта кыраный, ким туга тугуй диэн бэйэҥ һээмэйдэнэҕин. Бу онно барабын дуу, бастаан онтон онно барабын дуу диэн бэйэм муннугун батараатыгын. Уонна син биир хайатыгар эрэ бараҕын. Хайатыгар эрэ тиийэҕин, ол аата онно эппиэтэ биир буолар. Тиийиэхтээх сиргэ тиийэҕин, буолуохтаах буолар, туолуохтаах туолар диэн өйдөбүлгэ кэлэҕин. Бүттэ. Бара иликкинэ билбэккин. Үчүгэй эбит дуу, куһаҕан эбит дуу билбэккин. Хайаан да бииргэ сылдьаҕын, онтон иһин туох эрэ баар быһыылаах. Иккискэ сылдьаҕын, химир баран этэллэр, үһүскэ сылдьаҕын, химир онтукайын куһаҕан дииллэр. Баран этэллэр, ол аата онтукайын куһаҕан эбит диэн дьэ биирдэ өйдөбүлгэ кэлэр. Тогда как эйиэхэ түүлгэ эрэ эппиттэрэ ону, үчүгэйгин көннөр, эмтэн диэн. Аны һоо дээбэтэҕин, эн аҕаҕар ылларан маһыйдар былаан, эн крутой былаан диэ. Оо, ити сымыйа, мин түүлү таайбаппын, дии-дии туох баар туохтар барын кэрийэн, аны туох диэн мүчүллэтэхэ, судургуту этиэххэ кэрэх. Твои проблемы это твои проблемы. Бүттэ. Өссө бу вопрос кэлбит. Аневризманы эмтиигит дуо диэн. Дьэ быһаарара. Аневризма ити уопсайынан хайа баҕарар маҕан эппитим дии ыарыыны миэнэ мантым сыыһа эбит миэнэ маны көннөрөн биэр эрэ диэн ити потребительскай сыһыан буолан хаалар. Аневризманы эн бэйэҥ эрэ көннөрөҕүн. Онно көмөҕө быраастар бааллар, онно көмөҕө эмчиттэр бааллар. Сосуд өттүгэр, оттон тымыр өттүгэр буолар дии. Тымыр өттүгэр үлэлэһэбит. Ол гынан баран эн бу аневризмаҥ эйиэхэ буоллаҕына кыайан барбат. Онтон ыарыыны кытта үлэлэһэн таһаардаххына барар. Так, эһиги иккиэн кыттыһан бииргэ эмтиигит дуо? Кыттыһан бииргэ эмтиибит. Биир ыалбыт, Олен кыттыһан семейный подряд. Оннук түргэн. Эдуард Эдуард медиум инньэ гынан эмтии туран тэбис-тэҥҥэ өбүгэлэр этиилэрин барытын три сеанса в одном буолар буоллаҕа дии. Эмчит уонна ону таһынан спиритический сеанс три в одном буолар. Оннук баар. Түүлгүтүгэр бээҕитин эмтээччилэр дуу ыарыйдаххытына диэн эмтээн буллаа дии. Эмтээн диэн көрдөһөөччүбүт. Миэхэ оһох. Миэхэ оттон киһилээххэ дьон эмтэммитим диэн. Но! Уонна эмтэммэтэххэ хайдах дьиэр этэ аһаар Хаппааска тута сылдьабын аҕар атах. Күс күмэр хайаҕа таххабытын доҕор. Көрөөччүлэр билбэт атахтааҕы ыарахан тургутуу ааспытын. Дээн видеонан биэрэ сатаабыппыт. Аңа тургутуу буолла. Салгыы Так, манан ыйытыылар бүттүлэр. Эбэт доҕоттор, ыйытыылар бүппүт буоллахтарына, ээ, өссө ыйытан иһин, ээ. Өссө 15 мүнүүтэ биэриэххэ. Мулин дьон ытыктан хотугуттан киирэн уойаа диир. Аны маннык, ээ, бу ролик анны ньүөрү суруйуохпут, Сандаарыйа Дугурай ватсабын киэнин, онно чүөбаадык бэйэҕит кылгастык ханнык дордьуттан сааһым маннык-маннык, манныга көрдөрөөрү гынабын, хаһыс дьыала тиийэбин диэн бүттэ. Туох да олоҥхо суруйар курдук маннык этэ бачча сыллаахха онтон өлбүт үчүгэй, онтон оҕус төрөөбүтэ ол оҕустан мин үөскээбитим диэн буолбакка. Дьиҥинэн, саамай улахан кыһалҕа хас биирдиибитигэр баар эҕэбит, эгобут ээ. Ол аата ол ыарыы эн төбөҕөр баар. Тоҕо диэтэххинэ, кубу киһи инньэ диэбитэ эйиэхэҕэ. Онтугайым куһаҕан үһү, ол иһин мин ыарыһахпын диэн Хорунар, оннук хуорҕаны бэйэтигэр тардынар киһи баһаам. Ээ, онтон былаана аны статистика көрдөрөрүнэн, бу биһиги эр дьоннор көрдөрөрбүтүн сөбүлээбэппит. Батта ээ балыыһа дьыбаппыт вот били сан книжкабыт суох, тойбут суох, массыынаны ыһатабыт. Уонна эдэгил биэһин сэттэбитин аастыбыт даҕаны среднестатистическай көрдөрүүнэн Россияҕа эр киһи биэһин сэттэтэ 60 тиийбэт диэтэ. Хас гынаалар диэн. Ону бу эр киһи буолан туран эр дьоҥҥо туһаайан этэр буоллахха, ити бу эйгэнэн энергиянан эмтээһин эр киһиэхэ бэйэтэ эр киһи эр киһи курдук арыллан сиэр быһыытынан бэйэтэ кэлэн, баҕа өттүнэн кэлэн кэпсэттэҕинэ, бэйэтэ эмтэннэҕинэ кэрэ аҥардаҕар түргэнник ылынар. Бу бэйэм бэлиэтээн көрөрбүнэн, айылҕаҕа эр киһи сылдьар. Э? Кэрэ аҥардар бу быраҕаттар дьиэттэн холо уурбаттар, отоннуу да хаалла, дьэдьэннииллэр, чучунаахтыыллар, бүттэ. Биһиги буоллаҕына кини чучунаахтыырыгар тиэйэбит, кини дьэдьэннииригэр тиэйэбит, Кини отоннууругар эбэһээт тиэйэбит. Ону таһынан биһиги кыһыннары сылдьабыт. Туһахпыт дьиэ, маспыт, оппут, мууспут, айылҕа эмиэ алтыһа сылдьабыт, ыраара сылдьабыт ээ. Ону таһынан сылгыбыт, сүөһүбүт, үөрбүт, ол оппут кыбыытын баран оппутун аҕалааһына барыта наайа хаалла. Дэриэбинэ дьоно. Ол иһин санаабытыгар маннык ыалдьыбат курдукпут. Ол гынан баран ити мааҕын инники бу хойутаан кэлбит дьону көрөөрү иннигэр Ол эрэ иһин биир ис-испитигэр хом анаабытыттан ылтаан, ханна эрэ мөттөөммүт, ханна эрэ гараж муннугар уоттары кытта аһааммыт, син биир манна бэйэбит состояниебыт мөттүүр. Эрэлбит суох буолар, тапталбыт умуллар, элбэх буолар да. Инньэ гынан даҕаны ауран тэстэр даҕаны дьэ бары киирэ иһэллэр. Аны биир эрэ киирэн баран хайыа да буолла, били адарай-адарай курдук үүттэлээн иһэ да буолла. Мин киһим бу, Мантан аны киирбэккин, мин эрэ бас билэбин бу киһини, атын киһиэхэ баран иин диэтэ буолар. Оо, инньэ гыммат. Сэттэ игин буолар. Сразу биир эрэ киһиэхэ. Ыарахан ээ бу баас тутаах доширак хаппыкылаах туох баар хотоннору туохтары барытын өрө көтө сылдьар киһиэхэ барыта киирбитэ. Ону бэрийдээх тулуйа сылдьаахтыыр ээ. Ити көрөн баран киһи сөҕөр дьэ, хайдах маннык сылдьыахха эбит диэн. Ол иһин бу кэрэ аҥардарга этэбит, этиэм бу эрдэргитигэр харыстаан диэн буолбакка, эрдэргитин эрдээх үчүгэй өйдөөх этэ баар эрдэҕинэ. Уох буолбутун кэннэ биирдэ аһыйаллар үксүлэр. Дьэ олоххо араас буолаллар дии. Ол иһин эрдэргитин үчүгэй моччоороччу уһуйамма ыытан иһин. Көрүөхпүт, истиэхпит, араастыахпыт. Судургута ол буолуо. Уонна дьэ хайыыр эбитий эр киһи? Уларыйан кэлэр эбит дуу, хайыыр эбитий, туу чуусуйдаабытый, туу чуусуйдаабатаҕын дьэ үчүгэйдик отчуттатаары ээ. Дьэ ол кэннэ дьэ бэйэҕит кэлбиккит эрэ баар буолуо, көрөөрүн. Уолаттар оһуобай олох, абыранаҕын. Өссө ити иирдэ эрэ дуорай? Баар бу ураһа хас километр халыҥаата бу ичигэс ону кытта сибээстээх дии саныыгын дуо диэбит. Так, ити үчүгэй баайытык һап. Ол гынан баран, эһи билиҥҥи туругунан Сахабыт иһирин үрдүнээҕи ураһабыт 6 километр 370 метрэ, ол таһынааҕы Байҕал эҥэрдээҕибит 3 километр 738, Верхоянскай үрдүгэр Киһилээх хайатын үрдүгэр километр 210 миэтэрэ халыҥнардаах буолан тураллар. Онтон дьэ бу хаарбыт тоҕо суоҕуй, тоҕо бу тохтоон турарый дии буоллахха итини ити туһунан кэккэ биэриилэргэ телеграмҥа кэпсээбиппит. Бу кэлэр сылбытыгар туох кэлэн турарын, күүтэн турарын наһаа үчүгэй оҕолуйар уолаттар. Судургутук эттэххэ, тургутууга күүтэр иннибитин, аан дойдуну бүтүннүү күүтэр ээ. Онно буоллаҕына ол биһигитини эмиэ тумнаабат. Хайаан даҕаны бу биир сиргэ олорор дьон бары тиксэбит ол иэдээҥҥэ, алдьархайга, апокалипсиска, ол тыаска-ууска. Ол гынан баран биири этиэхтээхпит. Бу Украинабыт сэриитэ тохтуур. Өскөтүн сэрии бүттэ, эйэ кэллэ диэтэхпитинэ. Сэриини утаран, сэриини утаран, сэрии бүтэрин туһугар утары охсуһар буоллаххына хаһан да бүппэт. Онто эйэ кэлэр, эйэ буоларын туһугар диэн, эйэ туһугар диэн массыына кэннигэр ил-эйэ диэн суруйа-суруйа айаннаан эйэ эрэ буоларын туһунан кэпсээтэххэ, сарсын бүтэр. Оннук күүстээх, өйдөөх-санаалаах омукпут биһиги, киһигэ эппэккэ Ону ити хаар тоҕо уһуоҕун или иһиллэнэн да баран, иһиллэммэккэ да баран киһи быһаарыа да, ол эрэн үчүгэй баайытыы. Бэйэбит даҕаны эккэ хайаан эрэбин. Кыратык хайаан көрдөххө, онтон бу уон эттэҕэ уон биэскэ үчүгдүк кэлэр быһыылаах. Үс сантиметр диэтэйии хаар. Уон сэттэ уон биэс. Булбат да. Манна бу ураһа туһунан туора билбэт дьоҥҥо эбии кэпсээн биэрэҕин да кыратык. Ээ, оттон бу айан бу бу каналга баайдан билэҕит. Эйгэнэн ураһа туруорабыт, ураһа туруорабыт диэн айманан-айманан күһүөрү хаайан үлэ оҥороммут ырааһыран хайаан мутун туох тургутууга туораабыппыт, билбэттэтэххэ киһи буоламмыттыы. Үлэ ыыппыппыт, ол түмүгэр ол түмүгэр Сахабыт сирин үрдүгэр ураһа туруорбуппут. Ол тураатын кытта аан дойду үрдүнэн 216 айдарыылаах киһи көрө охсубута, тугу туттугутуй бу диэн. Аны ол туппуппутугар учуонайдар кытары көрөннөр Бассаапка уруйбуттарын, обнаружен новая озоновая дыра диэн тугу эрэ бэчээттии охсубуттара. Онтон бу ол хаҕыланыыта эрэ салгыы айанныыбыт диэн айаҥҥа туруммуппут. Барыта этитиинэн, көрдөрүүнэн. Бэйэбитигэр да көрдөрбүттэрэ, кэккэ дьүөгэлэрбитигэр эмиэ көрдөрбүттэрэ. Ол иһин бу биир сиргэ айаннаан-айаннаан Омскай уобалаһыгар тиийэ айаннаабыппыт. Үс нэдиэлэни быһа көлүөһэ диэри олорбуппут. Барыта бэйэбит күүспүтүнэн, онтон илии төннөрбүтүгэр эниэбит бүтэн, өйүөбүт бүтэн, ытыаллыы бөлөх икки гына арахсыбытын кэннэ бар дьоммут бааллар, дьоммут көмөлөһүөхтэрэ диэн көмө көмөлтө ыҥырыылаһаабыппа көмөлөһөҥҥүт онон кэлбиппит. Аһаҕастык этэбит, билигин даҕаны махтанабыт, эһиги баар буолаҥҥыт, эһиги тускутугар диэн найыламмакка, эһиги өйөөһүҥҥүтүнэн биһиги киирэбит таххабыт. Күн бүгүҥҥээҥи ыла дьоннор өйүүллэр. Ким үс мөһөөх ким пенсияда кэллэ, кыра-кыратык санаан кэлэ-кэлэ хойукку видеону көрө-көрө иһиннэ өйүүллэр. Ону биһиги өйүүр дьоҥҥо махтанабыт, дьолу-соргуну эрэ баҕарабыт. Барыларыгар доруобуйаны, уонна ити үтүө үтүөнэн төлөнөр. Ону хаһан да умнуман даҕаттар. Ону эн кимиэхэ эрэ көмөлөспүккүн бу скриншоттуу скриншоттуу бу ыыттым, бу мин крутойбун эйиэхэ көмөлөстүм диэн аҥаар өттүнэн үчүгэй, махтал. Ытынан баран скриншоттаабаккаҕын даҕаны эн көмөлөспүккүн кими билэ олоробун. Аатын-суолун баар, ону ким ыыппыта көстөр. Ааккынан дьахтар эрэ диэн буолбакка, кимҥиний, тугуну, ханна улуускунуй иһин диэн киһи иһиллэнэн бардаҕа барыта үчүгэй бадараллан кэлэр. Туох диэн этиэхпин баарым. Көмөлөһөр киһи көмөлөһөр наар. Онтон һээмэйдиир, көмөлөспөт киһи элбэх оҕолоохпун, хаччым уох, чэбээ-чэбээ дии сылдьар уонна үйэтин тухары чэбээ-чэбээ диэн олорор. Онтон бу кыратык көмөлөспүт иннин диэки үтүөнү баҕаран аҥардас үтүө санаатынан кыратык хамнаабыт киһи сайдан барар. Бэйэтэ бэйэтэ преображение буолар. Наһаа үчүгэй буолар бэйэтэ ис-иһиттэн. Аурата бөҕөргүү түһэр, сандаара түһэр, кыыс ылар даҕаны үчүгэй таҥаһы таннар, ыппыраас атын өҥнөөх бэйэтэ бу киһиэхэ көмөлөспүтүн иһин били киинэ баарын курдук если тебе ему будет хорошо, то и мне будет приятно диэн курдук сананар. Инньэ эйгэҕэ кини атын өттүнэн уже сырдык өттүнэн барар. Сандааран таххаар көхсүтүгэр кынаты үүммүтүнэн барар, үчүгэй баайдык. Уонна үтүөнү оҥорон, махтал тылларын истэн үтүөнү оҥоруон эрэ баҕарар буолар. Ону биирэ да эбит, бэйэ-бэйэни өйүөххэйин доҕоттор. Биһиги наар ытыыбыт, сахалар итаак аҕайахпыт, итаак аҕайахпыт диэн. Биһиги былаана инньэ гыммаккабыт, арыый тугун уларытыаххай, бэйэ-бэйэни өйүөххэйин диэн. Аҕайахпыты аахпакка. Просто өйөһө диэххэйин, ытыктаһан, бэйэ-бэйэни убаастаһан, өйөһөн, ытыгылы ыраастаһан, ыллаһан, уураһан, куустуһан диэ өйөбүл диэн. Оччоҕо киһи ойуурдаах куоба охтубат, киһи эрэх-турах сылдьар, үөрэ-көтө сылдьаҕын, уонна оннук уже оннук үлэлэри ыытаҕын. Бу сири-дойдуну биирдэ ылан көрдөххө, бэрт кылгас кэмҥэ иһин айаннаатыбыт, иннибитигэр эмиэ айан маҕаһыыта, эмиэ ханна эрэ самолет көстүөҕэ, эмиэ ханна эрэ киэртиһэн ханна эрэ баран эрэ булуохтара, эмиэ ханна эрэ диэн лидер Инники программабыт биллэр. Ол эрэн, бу ыйга баарбыт. Ханнык бу Так, аха, дорооболоруҥ өрүү барыта эмтэнэр буо диэн ити бу биэриини иннин көрөөрүҥ, онно ити ыарыы диэн хайдаҕын быһаарыы баар. Хаартысканан ыраахтан онлайн эмтиигит ханна бааргытый диэбиттэр. Биир киһиринэн бара кэлэ сылдьабыт, Тааттанан Дьокуускайынан. Онлайн баарын эппитим курдук уйулҕа өттүнэн консультациялары оҥортуубун. Онтон эн дьиҥинэн онлайн диагностиканы оҥоруоххун сөп Диагностиканы спокойно онлайн Эдуард оҥоруон сөп уонна ис дьиҥэр эттэххэ кыаҕа улахан өбүгэни кытта ситим ыйытыылаах буоллаххытына уопсатынан уопсайынан эйгэ нөҥүө ол үлэлиэххэ сөп. А так тутан-хабан олорон үлэлиирбитин ордоробут. Аа, тутан тутан-хабан үлэлиир туга сыаната нормальнай, онтон онлайн диэн онлайн буолла чэпчэки. Ол гынан баран эфигэ эмиэ оннук буолар диэн 100% оннук хайаан да эффективнэй диэн этэр кыах суох. Ыксаабыт киһиттэн буолла, били уол алгылаах той кэлии барыы хааччахтанан турар кэмигэр хайдах баара хайа хатанарынан ба. Эрэбит даҕатар. Биирдэ Иһэр сылдьан киһи баран, биирдэ сылдьан баран киһи һэп буола аалбат диэн буолбакка халҕаныахтаах этэ. Бириэмэ баран иһэр ээ. Аны биирдэ кэлбит киһи курдук кэллээ дии, кэлэн баран тарҕаһаллар дьиэлэригэр уонна китийэнэ кэпсииллэр, ээ маннык эбит, маннык эбит дииллэр, ыы дииллэр ээ. Онтон ол дьиэ дьоннор төттөрү кэлэллэр. Кэлэннэр дөссө энергия ылаллар, дөссө кэпсэтэллэр. Ону көрөбүт. Бу киһи пациент кэлэн баран төһө сырдаабытый, ааспыттааҕыттан төһө улааппытый, төһө тупсубутуй? Ол иккис көрүү сыаната чэпчэки буолар, хаһан баҕарар. Уонна дьэ нэҥиринэн киирэн көрөммүт тусуу туох диye. Аны бу хандаара сылдьар киһи наар бу үчүгэйи кэпсээн, үчүгэйи ыҥыран, үчүгэйинэн сылдьыбыт киһи ыарыыта суох буолаалар. Кыччах хаалбыт буолар. Онто тарҕаныахтааҕа, ириҥэриэхтээх, айыахтаах хуу. Баарынан баар, кып-кыра буолла уже. Этэргэ ылан Үрэн эрэ эмиһээн, таһалгыы баран иһэн, эмиэ үөрэ катар, оо, махталларын дьабакаалары аныыскы ырыа диир. Аны аныыскы ырыа эмиэ кэлэр. Ити хаамай таба ньыма эттэ. Ону тутуһар, ону оннук кэлэр барар киһи элбэҕи иҥэриннэрдэ. Өбүгэлэрин кытта постоянно иһитиҥҥэ Дьэрэ алгыы Иһэр киһини эмтиигит дуо диэн Анна Гоголева ыйыппыт. Тугу иһэрий? Уу да, сок дуу? Биллэр буоллаа дьэ, арыгы иһэр киһини, арыгыны эмтиигит дуо диэн. Это арыгы эмтээһинигэр специализациябыт опыт баар. Специализациябыт диэн оттон кэпсэтэн хайаан өйдөөх эрэ буолуон наада. Ону адарайын хостуохпут, охсуһа була кырбыахпыт, ол гынан баран саһар. Аны хорохторо таһырдьа туран хаалаллар. Дьиэҕэ киирбэттэр, көрө сиргэ киирбэттэр, киллэрбэттэр. Ороо өбүгэлэр эмиэ киллэрбэттэр. Киирээччитэ эрэ киирэр. Ол курдук алаата эмиэ окко-маска саһан хаалар кини таххарын кэтэһэр. Дьэ ону үөрэн-көтөн таххан да кэнниэ ыйаастар түһэр даҕаны НТП-битин баран һууйуохха ийэбитинэн баран. Ийэтиттэн Киһи бэйэтэ төһө бэлэмиттэн буолар. Бу диэн эттэххэ дьыбыт иһэр киһи арыгыһыт диэн бу биир өттүттэн өлүү курдук, иккис өттүттэн адьынат, үһүс өттүттэн үөрэх. Чугас дьонугар барытыгар үөрэх. Саамай уонна бу дьон эттэххэ үөрэх. Барыта үөрэх. Бу кэнники уокка үөдүйүөхтэн диэбит курдук дии биһи дьоннор ити нөҥүө элбэххэ үөрэнэбит. Ону өрөлөһөр, ону утарылаһар ийэлэр, кэргэттэр, оҕолор улахан возможноһы, шансы, үөрэнэр шансы куоттарабыт, өрөлөһөммүт. Онтон үөрэҕи буоллаххына, бу киһи эмтэнэригэр эн күүс-көмө буолаҕын. Туох үчүгэйдээх буолуой, баар-суох хара быаргын арыгынан сиэтэ сылдьар. Ол гынан баран бу учуутал, учуутал. Хомойуох иһин, дьонун эмиэ үөрэтээри, бэйэтин эрэ үөрэҕин буолбатах, комплекснай терапия. Ол туһугар эмиэ арыгылыыр, аһыыр, хордонор, муҥнанар. Онтон өскөтүн онтун өйдөөтөҕүнэ, бу дьон чугас дьоннор дии, чугас дьонноро бу киһи арыгыһыт барыта куһаҕан эрэ диэнинэн буолбакка, бу арыгы туохха кинилэри үөрэппитин өйдөөн ылыннахтарына, махтаннахтарына, бу киһи чөл турукка киирэр, көнө суолга турар кыаҕа улаатар. Оччотугар кини баҕатын кистээбэт. Бу манна бу оҕо ыарытыйар, тугун да кыайан быһаарбатылар диэн, ону итинник туохха кэлэн көрдөрдүн, билистин. Во-первых, киһи бэйэтэ баҕаран кэлиэн наада. Биир кыһалҕалаах киһи баара быһаара сатыан баҕарар буоллаҕа дии. Ити атын дьоҥҥо медвежью услугу оҥорума. Баҕар кини наһаа наадыйар ыарыыта буолан кыайан быһаарыллыбакка сылдьара буолуо эбэтэр туора хаттыгын туораабакка сылдьара буолуо. Көрүөххэ наада. Көрдөххө быһаарыллыа. Көрдөххө эрэ. Кээн көрөбүн, наһаа үчүгэй махталларын, наһаа үчүгэй передача. Махтал. Махтанабын Татьяна Иванова Махталга махтанабыт. Оччоҕуна киһи санаата кэлэр маннык үтүө тыллары иһиттэххинэ, үөрэҕин бүтөҕүн эмиэ тугу Дьэ бүттэ быһыылаах, кэммит да кэллэ. Түмүктүөххэйин. Дьэ уонна түмүккэр, баалыста. Көрөөччүлэрбитигэр аҕыйах тылла этэн кулу. Ото түмүккэ этиэм диэ этэрим диэн туох буоларый? Хас биирдии киһи бэйэтин олоҕор бэйэтэ эппиэттиир. Барытын били баһын бэйэҥ кэннилэрин курдук бас билэҕин бэйэҥ. Ол иһин хайа баҕарар түгэҥҥэ быһаарыныыны киһи бэйэтэ ылынар. Уонна ханнык баҕарар ылыммыт быһаарыыта киниэхэ бу иһи билиҥҥи туругар сөп. Сөптөөх быһаарыныыны ылынар. Кэнниттэн оо сыыһа гыммыппын, маны сыыһа гыммыппын диэн хараастыма. Ол кэмҥэ сөптөөх. Онтон ол кэнниттэн тугуҥ эрэ табыллыбатах буола кэлин уларытан биэриэххит. Атынын көрдүөххүт. Хантан булаҕыт булабыт эһигини диэбиттэр бу эфир манна хаалыаҕа ютубка уонна ол анныгар контактарбыт баар буолуохтара. Билсиҥ, биһи үлэлиибит. Үлэлиэхтээхпит даҕаны. Наадалаах дьоннор кэлэллэр, ыытыахтара, үлэлэһиэхпит. Көрүөхпүт, истиэхпит. Сөп, сөп, үчүгэй эфир буолла. Күндү доҕоттор. Аны буоллаҕына, бу онно биллэрии диэн этэр буоллахха, бу каналбыт бу өр кэмҥэ туга прямойа суох буола диэбитэ штрафтанаммыт. Хата Америка араата аалан билигин көҥүллэнэн бу аһаҕас эфиргэ таххаһыта буолабыт. Аны бу анонс ыытабыт, ол иһин бу эфир буолуон иннинэ күн иннинэ таһаарбыппыт. Бэйэһэ бүгүн этилбит. Ол курдук инникигэ эмиэ таһаарар буолуохпут сөп. Ханна да ырытарбыт эфирдиир эппит эфирдиэхпит. Ону таһаарарбытыгар ону куоттарбаккына колокольчик уонна туох диэни туруоран иһин бэйэҕитигэр бу каналга хоруттарын бу Хахаларга ананар диэн каналы уонна бу видео ссылкатын төрдү тарҕатын дьонноргутугар бу уһун баа буолла балтараа чаатын тулуйан иһин истиэхтэрэ көтүтэ-көтүтэ дьон биллин-көрдүн диэн Ити тарҕатыар диэн билигин репорс дэнэр уругу тыла билигин былаана үтүөнү оҥороҕун. Өскөтүн бу үчүгэй, кырдьык, сырдык информацияны тарҕатар үчүгэй. Ити ким эрэ ханна эрэ буксуйа турара дуу, ким эрэ ханна үлэ сытарын тарҕатар курдук буолбакка, итаа бу хараҥа эйгэбитигэр сырдыгы, кырдьыгы тарҕатар хаҕа үчүгэй суох. Онон төрбүт аҕатын эпииргэ аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ дылы, биир өссө да инникитин тэҥҥэ да тахсыахпыт, ыраах да буолларбыт курдук тахха туруохпут. Эһиги күндү көрөөччүлэрбит баар буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолун, көмөҕүт иһин өссө да күн махтанабыт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы. Махтанабыт.